Aruba un felis mainta, bon bini den otro transmishon bibi direkto for di nos studio prinsipal, Studio Don Tico Kiperi. Awe dieseis di augustus nos yama bo felis mainta i naturalmente brindando ku e miho kofi ku nos tini awe huntu ku bo e mainta di regalo. Smith and Dorlas nos ta yama bo un mainta bendishoná, felis mainta. Mauro Mauro kolega. Felis mainta Shomara, felis mainta na tur televidente, pabien na tur esnan kumpliendo awe Dieseis di augustus, awor si ta na mitad di luna, no? E luna aki tin, si e luna aki tin 31, no sa kla pasa mitad di luna, dus no sa pas'é. Dus ai, i mañan skol ta kuminsá. I bo ta kontento? Ami ta kontento. Bo a bolbe lanta bo yu tempran? No. Danki Dios. No, no, awe no. Laga e pober drumi tiki. E ta bon drumí, trankil di su mes. Si, e trainingnan tambe a kuminsá di natashon, dus Nan ta kansa. Nan kurpo ta kuminsá kansa. Danki Dios bo a ripará ku nan ta kansa, laga nan drumi poko. No, pero nan mester drumi lat, nan ta sinta hunga video games tambe. Bo mes sa, nan ke hasi tur kos promé ku bai skol bèk. Dus tur nan e oportunidat tambe. Pero awe, awe ta un dia hopi drùk na rònt di Aruba. Pasobra pa esnan ku ta laga tur kos pa last minute, i nos tur sa ku nos rubiano ta gusta ta last minute, Incluyendo, incluyendo ami awe ta bai ta un dje personanan ku ta bai ta last minute, Ki bo lo pasobra bira tro? te sinku ora i mei mi tin un sita pa mi dos yunan pela. Te awe. Pero I esei kon ta bo pa ta nan, pero asina? esei, pero pa esei ta pa nan yega ki kabei mustrando kòrta mañan. Resien. Imposibel. Asina resien, ku 12 ora despues ku nan klai pela nan a yega skol. Imposibel. Bon tòg? I bo ke critica esun ku ta laga No, mi no ta criticando nan, mi ta bisa nan awe mi ta join boso i wak kiko ta un bida hopi hectic, pasobra mi ta sinti ku awe tardi bai ta hopi hectic. I mañan mainta ta bai ta esun mas pio. No, pero di kas, di kas pa skol ta. Ta fa, abo ta serka. Si na fácil. Ah no, si bo ta serka ta bon, pero nos sa kaba di antemano i esei nos ta pidi atrobe tur mayornan, tur esnan ku ta sali mainta pa bai traha, Sali un poko mas tempran. Paso, despues bo ta haya bo pega den trafiko, bo ke zundra, bo ke rabia, pero bo sa bon bon ku skol ta kuminsa bek, e trafiko ta bai ta hopi mas pisá ku promé, òf ku ful e luna ku nos a haya di fakansi. Pero awor aki ku nos ta kuminsa bek, bo tin ku sali tempran. Paso bo ta bai haya, bo ta bai haya aksidènt aki aya tambe dor di esei mes. Sí, klaro, i abo sa tambe ku Trevor no tin ni yu, Pero Trevor tur dia ta pega den trafico di scol pasobra I e e ta ta zundra. biba banda di scol. Anto awoki Trevor djabièrnè bo no por yega nos mainta lat kòrda nuebe ora e ta kuminsá kòrda no ta sali ku enti ocho ora i mei for kas please yega trempan trabou. Esei so nos ta pidi, no, Xiomara? Pero bo sa, esei ta loke bo a caba di menciona di e rubiano, algo tipico, no? Si. Nos, nos, nos tin un distancia leu pa bai, pero nos ta sali como cinco minuut, pensando den Nos cinco mes, minuut ta bo sa, yega. nos mester ta ocho or na trabou, anto nos ta sali cinco pa ocho. Ya. Anto nos ta yama, nos ta yama bisa, pakiko nos ta lat? Anto e ora nos ke rush, anto sinceramente ami ta un hende ku no ta rush, dus No, mi esun ta, dje awetari ta bai ta un excepcion. mi Ta bai tampoco ta ta gusta e cuenta di rush. Awetari ta bai ta un excepcion, pero Semper mi ta manera, si hasta mi ta lat, mi ta gewoon hasi tur kos rustig. I mi ta djis zorg pa mi yega na ora, of ya, n'e ora ku mi tin ku sikiera yega, si mi ta lat kaba, si mi ta lat, mi ta lat, don't worry. Pero na Aruba tin un mal kustumber den e banda ei, mi ta kere desde mañan ora skol kuminsá, lokual tambe mi a bin ta eksperensiá último tempu, of bo ta, no ta kos di hasi si, no wak ni otro hende nan outo, Pero bo ta wak hende mainta ta rabia anto manera ami mainta trempan ta gewoon felis. Hopi rabia. Si anto anto bo ta daña bo ta daña mi ta kere e muchanan nan ambiente tambe mainta trempan mester ta momento di hari afia no ta tur hende por ta hari pero e nan ta cuminsa e planificacion mi ta bisa plania pone muchanan con nan cla pone e oloshi bo ta lanta tempran si abo como mayor no ta hacié bo no por bay blame culpa e muchanan y bo mester pone su paña su uniform whatever ke ta bay school cune Prepará nan di antemano. I ki ta pasa ta hopi mayor, ta e ora mainta nan lanta, e ora nan ke bai hasi tur kos. E ora nan ke men, Hesus, nos un kumpra kèts nobo. Sí. Ata nos ei, no, pero den e kaso, sí, loke mi ta bisa ta ku mainta ta un momento, si, si, si pa bo breakfast ta hopi importante, pasobra ami no ta ègt un hende Bo ku mester ta traha breakfast? Traha breakfast, osea, ta trankil mainta. Enjoy the moment. No ansha, si bo ta ansha, bo ta bai hasi mucha su bida ansha. Mucha ta yega skol tur Pasá ansha. e kos mi ta haña, bo a menshoná un bon punto, Andrew, hopi bon punto, i nos sigui trese hopi biaha komo sugerensia pa mayornan, no sinta grita mucha mainta temprano. Zundrele, puro pa kaba. Ora e mucha baha bo no ta bis'é, ey mi yu, spera e dia bai bon. Ya bo ta bis'é, baha pa kaba for e auto. Na mi ta lat, Papia tur klase di, mi ta bisa atrobe palabranan mahos ku e mucha, anto bo ta expect ku e mucha su dia ta bai bon. Korekto. Si abo nan grita bo tur mainta hasi asina ku bo, bo no lo gusta to? Wèl no hasié ku bo yu tampoko. Mi ta bolbe menshoná, e mal kustumber ku nos ta laga tur kos pa último, nos tin ku kambi'é pa e ora nos dia bai bon, pa bo no ta rush, Pa bo por atrobe ta yama bo hefe bis'é atrobe mi ta lat, pero ta abo ta esun ku mester pone di bo banda. Klaro, awor si bo no, si bo, si bo ta gus, kustumá di grita bo yu mainta, laga bo hefe sa, anto e ora, ora bo yega trabou, ta E ke ke grita bo, grita bo, anto bo juist. wak kon e ta sinti, Exacto. tòg? Ah, mi Pasobra ta bo, e bon. bon idea, no? Sí. Oké, Pero esun Trevor, ku ta hasi tende? pone, sí. I atrobe. Mi no ta gusta pa bo grita mi. Bo ta grita mi muchu hopi tin ora. No ta gusta pa bo grita mi. Anto un otro kos tambe ku Anselmo, Leo Vrolijk a menshoná i ta hopi bon tambe pa konsientisá e pueblo di Aruba. Mañana skol ta kuminsá, nos ta trafiká atrobe riba nos kareteranan hopi outo, tur dia tin hopi outo, pero mañan nos muchanan tambe ta den outo. Bisti bo safety belt. Kòrda tin reglanan tambe di Muchanan bou di 12 aña, eigenlijk si ta bon te 16 aña nan tin ku keda sinta patras, pero e regla ta bisa 12 bai ariba mag sinta dilanti. Dus tur esnan ku ta bou 12 aña, patras, buckle up, trafiko no ta esun di mas safe, abo por ta koriendo trankilo, pero por tin un ku ta lat i algo por bai mes i i despues nos ta lamenta. Ban ban ta trankil den trafiko, nos sa ku mainta trempan hopi bes nos no mester di didi mainta pa bai skol, pero nos tin ku trafika un tiki manera ku ta un didi nos ta, dus rustig. I si bo ta bo ta lat kaba, manera Andrew bisa e e ta keda trankil, keda bo trankil, lat bo ta kaba. Pero si bo ta bai ansha, rush, kore auto roekeloos, bo sa ki ta bai pasa. E chèns ta grandi ku bo ta haña aksident. Anto mi ta haña yammer, tin ora Andrew ke konan ki ta pasa ku muchanan den outo. Sí, esei ta pasa hopi bes. Mañana ta bai tin hopi aanrijding. Ah, bo sa aksidentnan chikito na esun di Normal tin bumper pa kaba. bumper. Sí, bumper pa bumper. Mi sa e mamanan ta gusta pinta Ah, den no. outo, no? No kulpa e mamanan. No kulpa e mamanan. E No mamanan way. ta gusta pinta den outo. Wak un tiki notisia. No, no, no. No, no ta Esei ta hende hòmber tambe ta hasié, ke men both side. No pinta, Pero Ah, wak pone riba ok, telefon. ok. Wak pone riba telefon, si. Nos ta, nos ta buta aki lipstick? O sea, ami tin un regla y, y, y mi, e regla di mi ta asina aki, ku ora mi ta kore auto ni telefon mi no ta atende, mi no ta wak. No? Y e ta asina di hopi aña mi ta asina, enton mi yu homber ta, ora e wak, por ehempel, ku e ta ku un familiar di mi den auto, mi yu homber a wak un hende den auto ku e ta koriendo auto, pasobra si bo ta na banda sintá bo por wak kiko bo kier. Pero una bes bo ta coriendo auto, si bo ta haci esaki, esey ta e parti malo. Claro, y atrobe hendenan cu ta wak, bo sa, esey tambe ta otro mania malo di nos, no? Nan ta wak tur caminda, haci tur co, menos wak dilanti. Menos wak dilanti. E cos ey ta consumi mi di hendenan cu ta wak tur caminda, nan mi wak ki ta pasa na banda, pero bo auto sigui core, anto bo no ta worry kico ta pasando. Anto esey tambe ta malo. Ora bo bo ta coriendo, bo atencion mester riba e caretera. Y Xiomara, apesar cu tur mucha ta cuminsa mañana, nos tin cu manda palabra di Hopi forsa pa e aña eskolar aki na tur e maestro, maestranan, dirigentenan di tur e skolnan, pasobra ta kuminsá un temporada largu di skol, 2023, 2024, diferente sektor di skol, kleuter, basis, voortgezet, dus tur klase di éksito, eduká nos yunan den mihó manera posibel i ku e ta un aña eksitoso un bes mas. I pa nos pula krijt atrobe na juli. Ya e ta pensa den skol na krijt. Imposibel. Skol na ni kuminsá. Pula krijt na juli. Dus. Pero september tin un siman di vakansi, toch? Oktober. Oktober? Oktober tin un siman. Herfstvakantie. Wel, Sí, pero esei ta ta. JP. No, pero esei ta un vakansi di un siman. Kòrda, kiko mi splika bo djaluna ku vakansi no ta vakansi. Mi no ta kere ku e juffrouw na meneer tu ta bai den un siman tempu Den pa e herfstvakantie hopi bes hende ta bai afó. Ah no, te ora ta na me ke keda Tin kasa. hende ta bai barko. Ya ami no lo bai barko den oktober si, pasobra temporada di horkan ta basta on fire e tempu ei. Dus. Ba wak muchu pelikula. Ya si, El kòrda a tin wak tin tur e tin. pelikulanan di cruise ship di. Tur dia, tur djaluna, djaranson ku djabierna, Ivan ta bisa nos ku tin un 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 mensahe pa bo ta chikito, no? Saludos pa nos colega Ivan, disfrutando un tremendo vakantie. Mi ta spera e pasa vakantie. Sí. Vakantie pa bai. No, e ta lanta caba awor, ya el a manda mi message caba. E ta lantá E ta kaba. lantá Bo ta wak esei no ta kaba. vakansi. Esei no ta. Nos ta tos manda historia. Ivan, historia. Pero Coming up next. merecidamente e vakansi ta na su lugá. Sí, claro. Bo tin ku tuma un break un rato, pero mane mane bo a menciona algo hopi importante. Despues di tur mayoria di mayornan tambe haña tiki break di di no lanta tempran of maestronan ku awor si tin bai lanta tempran y nos muchanan nos ke pa nan tur kos bai bon aña eskolar akinan di bèrdat. Y ke mini marketnan habri un tiki mas trempan ku ora no ta tur hende ta kumpra kipashi e dia promé nan ta kumpra e mainta Bo ei. ta wak kos e tin mala maña e tin mala maña. No mi ta duna hende konseho. Imposibel. Ami no ta kome pan dus mi ta duna dunando hende konseho mi ta kòrdando nan kiko nan tin ku hasi ku ora kumpra kipashi awe nochi Mi no ta promove un lugar di kipashi, pero bo sa nan unda nan ta. Den mi bario tin un di nan. Kòrda pasa Pan bruin. Ah, si, pan bruin. Pan bruin, volkoren. Si, tin hopi. Soya bread, tur esei nan tini. Tin volkoren. Esei nan ta healthy. Esei nan ta bon pa Pita, funciona. Vitason. Si. Ami ta prefera di no duna pan mes at all na kas. Mi yu, mi yu ta gewoon e cereal, dus cornflakes, tin ora mi ta hasi webu herbí p'e, pero sin pan. Mi tampoco ta kere mucho den. Ami no come, ami no gran comedor di pan. No. Pan golpea, No, tin pan hopi, francés. tin hopi, tin hopi opcion awendia pa un, un healthy breakfast. Claro, un bon Pero- papa mainta, no? Jesús. Sí. Wow, si tambe ta bon. Dale un papa brinta ey, no? Olo, papa Bo cuater. tin hopi papa, si, si. Depende ki bo kier, pero nan ta healthy options. Claro, tira un fruta riba dje. Sí. Ay, nos ta bay awoki pa Di bia pa e parti internacional, pasobra awe tin tempo. No, no Awe tin tempo y no tin Tempo tambe bai cu historia. vakantie. Si, si. No, e tempo ta nubla, te kere. E ta un bon weatherman. Ki den e tempo ta scur. Si La boso guerra e cabeza rato pa fo'i ta bin bisa nos Si, kiko si, lo. si e camera por a mustra ki cielo mi ta wak aki den e ta manera scur, ke kisas awacero Mi kai ta ki kere den. di berdad nos tin cu prepara pa bai NM Noticia local internacional pasobra Andrew cuminsa hasta bay den weather channel. Nos nos ta bay di bia over na Mainta Informativo. Bon rato si. I nos ta inisiá di biaha ku nos promé informe. Dos siman pasá, BBO na Frontera wòrdu introdusí na Aruba. Den un entrevista ku Francis Saladin, visepresidente di Komersiante Uní Aruba, e ta indiká ku te dia di awe ainda BBO aki na frontera ta trese un konfushon den e komunidat di Aruba. Tambe, ta pidi pa hasi e lista di produktonan ku su BBO a baha òf no tin BBO mas momento di importá esaki, publiká esaki. Señor Saladin ta sigui elaborá. Te ku awe te ainda nos no haña niun lista, nos a bisa kaba publiká e lista aki, hasié públiko pa tur hende por wak i no manda un lista di duana ku ta di un lista di asikuda ku highlight ku informashon hopi kompliká na unda ku ta difísil pa e komersiante follow òf pa un importadó e ta relativamente fásil pa nos hendenan ku ta traha ku e listanan ei ora di importá nan por wak e diferensia. Pero e realidat ta ku bo ta sali bo ta bisa pueblo ku tin seisha i piko produkto ku invoerrechten a baha riba dje, pero ningun rato te ku awe bo a mustra pueblo kua ta e seisha i piko produkto ei, pasobra ki ta pasa ta e ora i tur hende ta papia ku preis a subi, pero niun hende no sa kua ta e lista di seisha produkto ei unda e mester baha. Dus kon bo por kontrolá unda e suppose di baha si bo no sa unda e suppose di baha? Bon, esei ta e kos. Den e parti di kuminda, anos ta wak ku sierto produktonan den kuminda, sí, nos ta wak ku e invoerrecht a baha i esaki tambe yori klaro ta wòrdu apliká den e kostberekening di nos produktonan. Dus anos no ta ret, anos no ta, anos ta juist baha e preis ku e porsentahe ei, pasobra esei ta lo hustu. E ta un forma di, komo ta bisa, bereken e kost di e produkto di nobo. Anto ora bo berekene ku bo no tin no di paga e invoerrecht riba dje, Automáticamente e prijs ta baha un tiki, pero tampoco laga nos tira santo den pueblo su cara di den wowo di cu prijs ta baha hopi. Cu ora cu BBO a subi di seis pa 7% y te cu awe e ta cumulativo. Dus nos ta papiando te ainda di un BBO riba cuminda, hasta ora nan ta papia riba producto canasta basico, tambe ta paga un BBO di 14% cu ta hopi, hopi, hopi placa. Menem a bisa anterior tambe, ki ta pasa ta ku gobièrnu ta lubidá ku e e situashon di covid Gastonan pa tur hende a subi. Nos tur tin mas debe, nos tur a hiba perdida. Mescos cu abo como gobierno ta papia di cu bo tin debe di paga bek na Hulanda y nos como pais tin di cumpli, cada un di nos como comerciante tambe a hiba perdida y tambe tin cu recupera di esaki di un manera of otro. Anto pa mi e no ta logica na unda cu abo ta subi belasting, bo ta subi un BBO di 6 pa 7%, bo ta subi awa, bo ta subi coriente, bo ta subi desperdicio di sushi, bo ta subi gasolin. Di unda nos ta bay saca placa pa paga tur e cosnan aki si nos no subi prijs? E unico, abo ta subiendo e prijs pa nos, y nos ta gewoon e pasa door pasobra no ta keda nos otro. Si abo como gobierno ta subi e prijs door di subi belasting, no bin culpa nos pasobra prijs a subi. Y nos ta pasa cu un storia cu nos colega Yente Lua cubri cu tin di haber cu un pareha cu tabata cu vakantie na Aruba. Pero durante e vacacion, e señora a perde un renchi cu tin hopi balor sentimental. Loke semper a bisa cu nos hendenan ta cordial, sigur cu semper esey ta keda demostra. E señora a keda contento y agradecido cu a haya su renchi bek y a resulta cu un local a hay'e. Y a post esaki di biaha pa e pareha cu ta biba na Amerika. Y no tabata kier nada a cambio. Esey ta nos local, contento, servicial y honesto. Locual a pone cu e pareha aki nunca mas lo lubida Aruba, the One Happy Island. Yentel tin historia pa nos. Take a look at this wonderful lost and found story, all made possible by one very helpful member of our local community. Imagine going for a swim in the ocean and losing something valuable. Trying to find something that you've lost in the sand or in the water is like searching for a needle in a haystack, maybe even worse. Meet Autumn and Missy. In September 2019, they took a family trip to Aruba, and Autumn had a very rough start to her vacation. It's day one of our vacation. We were hanging out at the pool. We were having a good time. And then it was my brilliant idea. I said, "Let's go in the ocean. Like, we came all this way to Aruba. Let's go in the ocean." Not realizing that my ring was becoming loose because my hands were, like, cold. So probably we were in the ocean, I would say good maybe 5, 10 minutes, and my ring slipped off. And I, not thinking that the water was crystal clear, I was like, "Oh, no problem. We should find it easily." Well, joke's on me. After looking for it for 2 hours, we eventually, it got dark out and we had to go back to our hotel room, and the hysterical crying kicked in and I was like, "Oh my gosh, what am I going to do about my ring?" It was just horrible. Autumn isn't the only one who lost something while visiting the island. If you scroll through the Facebook forum called All Things Aruba with more than 100,000 members, you'll see dozens upon dozens of people posting about something that they've lost. Miraculously, I noticed that a lot of times people report that they were able to find these items, and oftentimes it is with the help of our local community. Autumn is no exception. The ring that she lost was incredibly valuable to her. It belonged to her late mother, who she lost when she was 14 years old. So it was my mom's wedding ring. My parents were young when they got married, so I mean, it meant the world to her that she got to have a ring. So, yeah, it was my mom's wedding ring that I turned into my wedding ring. So it was just extra special to me. She wore it every day. She took pride in it. It's not the biggest diamond, but who cares? She took pride in it. Now I feel like I take pride in it. Yeah, it was. It's just, it was just her wedding ring that she wore every day. She was proud of, and I she passed it on to me, and it just means the world. And do And she you passed also, away. She passed away about 18 years ago. How long ago she passed away? Yeah. So I was 14 when my mom passed away. So I've gone most of my life without having my mom. And when I wear this ring, it's like my daily connection to her. So that's what I think the ring means the most to me. It's just my everyday connection to my late mother. The search for Autumn's ring continued throughout their 7-day stay at the Marriott, starting at sunrise. According to Missy and Autumn, the entire hotel staff searched. Autumn hired someone to help with the efforts, and they even had a scuba diver, but no luck. And eventually, Autumn went back home to Cleveland with no ring. Autumn and Missy did share the story with many others and posted it on various forums, but it was their connection with a particular man in North Carolina that led them the right way to a local of Aruba. This resident of Aruba even orchestrated the best possible way for the ring to get to Autumn in Cleveland. Autumn got in contact with him, and he even he didn't want to ship it back to us because coming international, you never know what could happen. He said, "I have a friend coming down next month to Aruba from Chicago. I'm going to give it to him in Chicago. I'm going to give you his contact information, and he's going to ship it to you from Chicago to Cleveland. And he said, "All I ask, all I ask, I don't want any money for your reward." And the guy, he was very smart. He had me send him a picture of the ring because he didn't want, I'm trying to think, he wanted to make sure that I was the actual owner of the ring. So I had to send him pictures of me wearing it. I sent him several pictures because he wanted to prove that I was the actual true owner of the ring. So when I got in contact with him, I said, "What can I do? Can I please send you money? Like, please." And he said, "I don't want anything. You getting your ring back is the ultimate reward." He's like, "The only thing I ask for is that you pay to have it overnighted from Chicago to Cleveland. All I ask for is that you overnight, like, send me money so I can overnight it to you." These ladies may take other Caribbean vacations, but needless to say, Aruba and its people will always be near and dear to their hearts. Like, I can't say enough good things around Aruba. You feel safe the whole entire time. You talk to locals and they're just so the nicest people in the world. Most of the people on Aruba are there for are in the hospitality industry. So you want people to keep coming back. If there's no hospitality, there's no, you know, the Aruba is in decline. It makes you want to keep coming back because of the good in people there. You know, there's a good in people. And unfortunately, that's not, it's not everywhere in the world. So Autumn, how careful are you now with your ring? Do you still wear it? What do I'm you very careful with it now. I will never wear it to another beach again. I've learned my lesson. I will leave it at home, leave it in the hotel room, whatever. I will never wear my ring in the ocean again. And Autumn, in case this local sees it, is there anything you want to say to this person? I just can't thank him enough. Just the kindness is so overwhelming that I don't, it's just amazing to me. I'm forever grateful. That's, if I can say one word, it's forever, or two words, it's forever grateful. Autumn's story is just the beginning. If you were to look online onto various forums, you will find visitors losing something, but then finding it, all because of the help from the people of Aruba. It can be something as small as a taxi driver bringing back a pair of sunglasses, or a hotel employee returning a wallet. It's these small acts of kindness that contributes to our island being happy. And Autumn's story is just serving us all a reminder that all the good deeds that this island is doing is not going unnoticed. Pa Telenoticia, ami ta Yentl Lieuw. Artista ya pa un temporada caba a organisa loke ta trata Art Week Aruba. E aña aki no ta un excepcion. Den un conferencia di prensa, Tito Bolívar di Artista ta splica diferente actividad cu ta tuma luga e siman di 4 pa 10 di september. Un actividad conoci pa tuma luga na Art Week Aruba ta Art Fashion. Art Fashion ta un show na unda bishitantenan por descubri hopi accesorionan nobo, paña y mas diferente diseñadornan. Giola Arends, Giola Designs y Fausta Luna di Luna Accessories ta splica un poco di nan presencia aki na Art Fashion 2023. E aki nos ta cuminsa cu un Art Talk, cu ta dia 4 di september, 5 di september nos ta bay tin workshops. E workshopnan aki ta duna di muralistanan di full rond mundo. Sigur na Aruba durante e temporada di Art Week, cu ta pintando diferente mural, pero tambe tur aña cu nan bin Aruba, nan ta duna un tempo di un espacio pa asina ey por duna back na comunidad di Aruba y siña nos rubiano artista con ta pinta di muraya y con ta crece den mundo cayejero di loke ta muralismo. Nos tin fashion show di cual nos ta aki awe, si, y dia 7 nos tin un VIP dinner, si, cu ta solamente 30 persona y 30 persona aki lo tin permiso di loke ta Aruba Art Fair, cu lo tuma luga dia 8, 9, 10 di september. Mi a wordo invita door di Art Fashion, door di bay na Medellín, pa nos e meta di bay cu Art Fashion y escoge ami pa presenta e parti di e pasarela aki. Pa mi ta un experiencia atrobe unico. Anke ku mi traha hopi ku Colombia, pero semper tur episode ta algo nobo i vooral esaki ta un change ku ta bini mas di nos raisnan i otro raisnan di otro paisnan manera Medellin ku nos ta bai eigenlijk enfoká pa nos por trese mas mas artista i bai hasi un enlaso tambe di mustra mas bien unda ku nos por traha huntamente. Esaki tabata e meta tras di Art Fashion, ku nos por a trese eigenlijk tambe no solamente designer komo manera ami tambe, pero tambe komo modelo, murals, hopi artístikonan ku nos por combine i hasi tambe interkambio di artistanan. Inspirashonnan i i hopi otro kosnan ku nos por siña tambe fi djele i tambe logra di uni huntu komo kolaborashon den e mundu aki pa hasi un tiki mas mihó i tambe nos por haya ideanan pa nos por sigui bira mas grandi. Personalmente estoy inspirada, mi colección se llama Colors of, Colors of My Heart, que es lo que yo siento realmente y lo que me inspira San Nicolás. Ese color, ese cambio que ha venido sucediendo a partir de algunos años acá, que realmente nos da a nosotros ese deseo de continuar, de venir, de ver tanta obra de arte que se ha plasmado en los murales de San Nicolás. Creo que eso es algo tan bello para que toda la gente que viene a visitar Aruba venga y vea y aprecie realmente el arte tan grande que tiene, pero principalmente ese color que nos llevamos en nuestros corazones, que eso es lo que nos hace y nos permite que vayamos tan llenos y tan regocijados de Aruba. Para mí es una experiencia muy grande poder reflejar en mis accesorios esta colección de color. Así que a todos ustedes los esperamos y espero que les guste y nos puedan acompañar. E tabú rond di e tema di menstruacion ta afectando hopi deportista femenino. E Copa Mundial di Futbol di tanto di esaki, gruponan local di New Zealand ta aprovecha e torneo aki pa kibra e silencio riba e tema aki di menstruacion y empodera e hobennan cu kier dedica nan mes na deporte. Hoy en día las mujeres que quieren practicar deporte siguen enfrentándose a más obstáculos que los hombres. Jade Scanlon, jugadora de 14 años, y su entrenadora Taylor Pickering Parker han tenido que lidiar con los prejuicios que rodean la menstruación y el poco conocimiento que sigue habiendo sobre este tema. Como deportista puedes llegar a los entrenamientos y a los partidos con poca energía o desmotivada a causa de la menstruación. Si faltas al entrenamiento porque estás cansada o tienes dolores, es algo que suele mal interpretarse. Al decirle al entrenador que no puedes entrenar porque te encuentras mal, sientes que te están juzgando y pensando, no puede ser tan grave, vamos. Taylor y Jada forman parte del Maorí Aotearoa, un club de fútbol para personas de ascendencia maorí. Dicen que pese a que hoy en día es un tema tabú, tradicionalmente los maoríes tenían un enfoque espiritual del ciclo menstrual. Personalmente, como maorí wahine o mujer, no es algo de lo que se hable mucho, no se considera muy importante. Pero antes las mujeres utilizaban sus ciclos para reconectar con la tierra o para cuidarse. La visión maorí de la menstruación no es algo que aprendiera en la escuela. Se trata de un proceso espiritual que nos remite a nuestros antepasados y a la forma en que trataban a las mujeres en aquella época. Sin embargo, en Auckland, la ciudad anfitriona, están aprovechando la Copa Mundial Femenina para romper el silencio en torno a la menstruación y sensibilizar a las jóvenes. Jade y Taylor también asistieron al simposio juvenil Hine o Te Kura, o Mujeres que Aprenden. El acto, que contó con la presencia de la mascota del torneo, Tasuni, sirvió para iniciar un debate sobre temas relacionados con la menstruación como el medio ambiente. Claire Morgan fue una de las ponentes del simposio. Su empresa quiere reducir los residuos menstruales creando y distribuyendo productos reutilizables. En Nueva Zelanda, la mayoría de las mujeres usan cerca de 14.000 productos para la menstruación. Si no son biodegradables, permanecerán en vertederos durante los próximos 500 u 800 años. La Copa Mundial ya ha dado un gran impulso al fútbol femenino en Nueva Zelanda y gracias a eventos como el Simposio para Jóvenes, el torneo podría tener un impacto aún más positivo en el deporte femenino del país. Es fundamental que empoderemos a las jóvenes que quieren ser deportistas. No sería bueno que por miedo a la menstruación dejaran de practicar deporte. Ya es bastante difícil mantener a las mujeres en el deporte y cualquier cosa que podamos hacer para conseguirlo es muy positivo. Un legado que esperamos que ayude a personas como Jada y Taylor a seguir jugando al fútbol durante muchos años. Nan a bin hunto cu iniciativa pa tene nan bario limpi. E ta hiba como nomber El Der de la Escoba. Cu esaki ta yuda na mantene e bario limpi den nan bon ambiente, cambiando bida di esnan involucra. En San Blas, un barrio popular situado en la parroquia caraqueña de Petare, la organización sin fines de lucro Uniendo Voluntades trabaja sin descanso para dar un rostro a su comunidad. Teníamos que empezar a vivir en dignidad y quitarnos esa frase de que como el barrio es el barrio, todo tiene que ser caótico, eso va a cambiar y empezamos quitando el primer vertedero de basura en la esquina de la casa de mi mamá y así es que empieza el poder de la escoba. Los integrantes manifiestan que en el programa participan personas de todas las edades. Que si nosotros cada uno limpiamos nuestro entorno, activamos el poder de la escoba en todos nuestros perímetros, tenemos una ciudad de verdad como la merecemos, limpia. Soy vecina de la comunidad de San Blas y el poder de la escoba nace a través de querer unir a la comunidad. ¿De qué manera? Limpiando nuestras calles, limpiando nuestros espacios deportivos, incluso es la manera de unir a las personas como mejores seres humanos. Luego de ver el resultado se dieron cuenta que faltaba algo de color y arte en el barrio y de esa manera a través de decenas de murales le han dado otro aspecto al lugar. Y como el arte siempre ha sido como bien elitista, decidimos que el arte iba a venir al barrio y ahora tenemos arte, no solamente muralismo, tenemos una exposición. Así, relatan que se ha ido generando una cultura de enamorarse del barrio. Lograron que la gente se contagiara con la certeza de que vivir en una barriada no significa vivir en la inmundicia, en la delincuencia, en la resignación. Álvaro Algarra, Voz América, Caracas. Y televidente, asina tambe nos ta conclui cu Mainta Informativo. Nos ta bay pasa pa un break, aki rato nos tin mucho mas di nos Mainta. Keda cu nos. Realisa bo cas cu un hipoteca di Aruba Bank. Cumpra, construi of refinancia. Cliente aproba ta participa pa gana 15.000 florin. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6:30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Setar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Setar, chill chill vacilar bandi pul TikTok. Una cu bo ta conexion non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Setar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo pa conecta. Mas data, mas data, cu hybrid. Mas data, mas data, cu postpaid. Mas data, mas data, cu prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. Nos tur lo bay un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo portmoney. Pasa cerca nos of yama cinco ocho cuatro, ochenta i ocho ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Continuando cu mucho mas den nos mainta, danki pa ta hunto cu nos. Di manera semper den nos mainta nos tin diferente invitadonan cu lo conta nos di diferente actividadnan cu ta bay tuma lugar na caminda tambe pa diferente celebracion etc. Pero un di actividadnan cu lo hala atencion sigur ta locual cu nos tin conversa un rato awor aki cu Ibiza caminda cu nan tin conta nos di dos actividad, bon un ta e calender y e otro ta un actividad hopi importante. Mirando cu awor aki mas y mas nos hendenan ta mas aktivo den e parti deportivo, esaki ta yena nos ku satisfakshon. So asina mester ta, di chikito bai te edat mas halto, nunka nos no mester stòp di move. I ta p'esei mes awe Bisa ta huntu ku nos pa un otro aktividat ku nos den famia por akudí. Felis mainta, danki pa kompañá mi. Bon dia, masha Bon dia, danki. E aktividat ku boso tin next coming up, kua esaki ta bai ta? Sí, dia dies di sèptèmber nos tin e Turibana Race ku eigenlijk ta e di 43 edishon. Dus ta un satisfakshon pa nos tambe pa organisá un kareda ku ya tin su historia kaba. I esaki ta un kareda ku ta di Ibisa mes, dus nos ta pone tur nos enfoke riba dje. I ya, e ta inskripshon a habri kaba, ya hendenan ta hasiendo nan pago, dus e ta bayendo hopi bon i nos ta look forward na dje. Ma, wow, esaki, dus awor aki ainda tin chèns di hasi inskripshonnan òf esaki ya ta yen kaba? Sí, e inskripshonnan ta habrí ainda, e ta un, ya, konosí komo e ta sali VMFA Nort, Antes e tabata individual so pasobra e ta dies punto bintisinko kilometer, pero den añanan tambe nos haña e demanda pa relay, dus mirando ku tòg e distansha ta mas o menos dies kilometer awor por hasié den dos persona tambe. Dus esei tambe ta algu ku nos ta wak hendenan ta hopi interesá den dje, dus den parti di relay, e ora bo por tin relay maskulino, relay femenino, tambe relay mix, i e aña aki ya mirando ku nos tambe ta den e aparato gubernamental nos a bin ku un kategoria apart Pa nos purba challenge e diferente departamentonan tambe pa nan bin ku nan relay, anto asina ya un dienst por compati competi ora contra e otro dienstnan. Hopi leuk esaki ta, pero cuanto mas o menos capacidad boso tini pa cuanto hende? Pasobra mi ta imagina esaki ta algo cu hopi hende lo ke participa y edad tambe ta varia, dus bon pone por ta dos persona ke haci ele pero Young, mi ta bisa esaki, nan tambe por partisipá? Korekto, den eigenlijk e totalidat nos ta tomando seishent persona so, dus mi ta, ya, tur hende inskribí trempan pa asina bo no keda afó. Ya, Den kual no ta inskribí so, bo tin ku Sí, paga mester tambe. paga tambe, so Oké. esei tambe tin, inskribí sin pago tambe ta, Ya. dus e ora paga pa sigurá bo lugá, anto nos ta bai te ku kuatroshent individual i den relay nos tin poni te shen i nos ta wak kon e ta bai, si e demanda di relay por ta ta hopi mas haltu nos ta wak Ta Ku bai nos tiki por, mas. aha, Sí, korekto. Pero korekto. ki edat bo bisa mi ta kuminsá? Mirando ku e esun individu e ta dies kilometer, tòg nos ta pone e edat di diesshete aña bai ariba i den parti di relay sí tin tin posibilidat pa si tin mucha yòngnan tòg nos ta wak mirando ku e afstand di relay ora ta mitá di e dies kilometer ku tòg por partisipá muchanan di diesseis aña. Hopi nice mes esaki kon bo sta hasiel. I pa e kantidat mi ta imaginá di eksperensia ku bo tin di añanan ku ta organisá esaki, esaki semper ta bon atendí. No, e ta un kareda ku ta manera manera ku Camila bisa un ratu pasá, e ta un kareda popular. E ta un kareda kaminda ku el a kuminsá, e tin su trayektoria i e ta un akohido i den nòrt, den área di nòrt. Dus sigur e ta e ta bunita. E ta bunita pakiko? Pasobra ku e trayekto ku nan ta bai kore ta un trayekto kaminda ku bo ta pasa den e suburbionan di kasnan, den e kasnan i bo ta pasa langs e beach. Dus bo ta kasa ba, bo ta pasa banda di laman kikoni pa bo asina bo por hasi bo kumpleta bo bo distansia. Dus e ta e ta un e ta cater to dos aspektonan di un kareda. Ki ora e ta kuminsá ora? E kareda ta kuminsá seis ora di mainta sharp i pa bo kompleta bo distansia di dies punto sinku òf bo relay bo I distansia tin di relay. ora mas o ménos plus minus ke ke ta kaba? Un kareda asina kinanan e por kaba, nos ta duna un time limit di dos ora i mei. Kaminda ku bo pensa bo termina el full. Dus bo a misa pa ocho ora i mei, kareda mester full riba kaya. Di nan nos ta kuminsá ku e parti premiashon ku ta dura por ta un binti minüt, bintisinko minüt. E bos di otro añanan anterior bosonan tin e average di kendenan ta esunnan ku a hiba e e mi ta bisa e premionan akinanan? Bo sa e ta e ta varia paso dikon mi ta bisa esei mi nos por bisa ke en bèrdat aña pasá tal atleta gan'el pero mirando ku e challenge ta awokinanan nan tin nan ta prepará nan mes ègt pa e karedanan ku nan dumei i nan ta selektá ki karedanan ke kore. Dus esaki ta un di e karedanan tambe ku awor hopi atletanan ta train p'el pa selektá i asina por Bo sin kondishon pa hasié? Bo mes tin kondishon, bo mes tin un bon team tambe, dus i esei ta loke ta konta i ta hasi el mas agradabel ora ku bo ta bes ta koriendo. Pasobra hopi hende ta bisa, ah bo kore, kin mi ta kore mi so? Mi sera bo no ta kore bo so, bo ta kore den un famia, e momentonan ta un momento di famia. deportivo cubriendo un distancia den un careda popular Mi conoci. ta imagina cu cu e papian di famia tin hopi hende ta bay apoya tambe e atletanan. Dus bo ta bay un publico cu ta apoya bo tambe. Si, no, esey ta esey no ta di menos. Sigur na e posnan, pasobra nos bay tin diferente posnan di awa, caminda cu e nannan bo ta bay haya mayornan, bo ta haya mironesnan, Tambe riba e trayekto bo ta haña nan kaminda ku nan ta bisa like, ey, bo sa dor ku outo no por kore riba e ruta, nan ta buska nan puntonan stratégiko pa nan por warda e koredónan yega pa despues nan por bai na un otro punto pa sigui wak e kareda. E kareda ta un loop eigenlijk kaminda ku bo por switch di un banda pa otro banda e ora e fásil. Ke esei tambe ta hasi el mas atraktivo ainda. Atraktivo, agradabel pa e mironesnan. Pero den esei mi ta hasi e pregunta atrobe, Semper bo ta haya esun ku mas ta destaká of ta sobresalí, ta kaba e kareda den, bo ta bisa record time, ku ta kompletá esaki. Ta mas hende muhé, hende hòmber of e ta igual? Ya, hopi bia ta e hende hòmber esun ku ta kaba promé, pero bo tin, bo sa bo nòmber mi ta gañá bo kinanan. Pero mi sa si. No, aña pasá mi ta kòrda Jethro ta esun ku a kibra su mesun rèkòrt segun mi. Dus tin hendenan ku ya tin bista riba nan paso aña pasá nan a kibra un rèkòrt por ta di añasnan largo, añasnan bieu i ya bista ta riba nan atrobe. Dus semper tin e hendenan ku bo tin wowo riba dje. Ku nan ta esunnan ku hende ta bai wak si atrobe nan ta bolbe. Korekto. Pero mi ta imaginá nan mes ta challenge otro tambe. No, nan mes ta challenge otro y di otro caredanan por ta ta otro hende ta bin ta ganando, pero por ta ban bisa Jethro a scoge cu esaki ta su careda principal di e aña, dus por ta e ta una very low profile durante e aña, esaki ta pasa. Ta bira Des pesey ta moeilijk pa bisa cua careda pasobra bo no sa precies ken ta bay core cua. Des semper e ta un tiki surprise tambe. Ki dia ta e ultimo dia pa inscribi? E ora? Si, dus eigenlijk manera cu e ta sold out, Esei ta e ultimo dia of si no e ta bira e djabièrnè promé ku e race ku ta dia ocho di Por sèptèmber. ainda. Ah, so Pero nos tin un kustumber kultura ku ta ku e ta sold out si. Ja, Dus. i nos tin kultura ku hopi hende ta warda e ultimo ta. Yes, tambe nos ta kustumbrá kuné i manera mi ta bisa nan, no message mi ora ta yen. I ta bai inskribí, paga na ora pa Tin ku asina paga di biaha, sigur. otherwise tampoko bo no bo Korekto, no ta si. den. E modo di pago bo por pag'el direktamente ku credit card via e webpage. Pa bo inskribí bo ta bai riba Ibisa Aruba, dus Ibisa Aruba e website di Ibisa. I ainana bo por inscribí òf bai riba nos Facebook di social media di Facebook i bo ta haña e link Pa bo kaminda por bo bai hasié. E ta redirect riba fásil dje. tambe. E ta fásil, e ta hopi fásil pa bo hasié i ane ta bisa bo inscribí anto hasi lo mas pronto posibel pa bo pasa paga pasobra si no Otro hende ta haña bo lugá. Korektamente i I esei ta komo ke algo. ta bai ta yen? Juist. Awor mi ke bai riba e parti kalender, bo si un kalender tambe ku ta next coming up? Sí, e aña eskolar ta habri òf ya, mañan kaba skol ta kuminsá i manera tur aña nos tin e kalendario eskolar di tur e diferente aktividatnan i esei nos ta bezig ta prepará pa saka pa e skolnan otro siman djaluna, kaminda ku eigenlijk kada skol di kleuter, basis, voortgezet asina lo haña un kalender, dus pa e mayornan tambe ta pendiente. Hopi biaha por ta e e skol no a informá e mayor, e mayor ta wak e lat, Ta wak potret riba Facebook, ah, ta tin basketball, ah, ta tin futbol, e no ta ta sa. Dus nos tambe ta advise e mayornan pa keda pendiente di e kalender, mas ku klaro nos ta bai publik'é tambe, pa asina e e mayornan tambe por ta pendiente di, oke, mi ke pa mi yu partisipá den aquathlon, an, e ta desèmber, esaki ta e último dia pa inskribí, i asina e mayornan tambe por yuda push e skolnan, motivá e skolnan. Por ta, nos tin skolnan ku ta hopi aktivo i nos tin skolnan ménos aktivo, pero den e kasonan asina e mayornan tambe por stimulá e skolnan Ku por ta no ta dum'ei, bisa ei plis inskribí mi yu si, pasobra kon ku bin tur inskripshon ta pasa via skol. Esei mi kere puntra, via skol e tin ku bai? Hopi, ban bisa 90% di e inskripshonnan ta bai via skol, algun ku ta manera karedanan di mucha di 750 lugá nos ta hasi e open online, pero mas mas kasi tur bo por bisa ta bai via skol. Des p'esei ta importante pa e skolnan informá e mayornan Pero nos tambe ta purba usa nos kanalnan pa informá e mayornan si akaso nan no haña informashon via skol, tòg pa nan tambe por pusha di nan banda. Sí, e bèrdat e plataforma sosial ta yuda hopi awendia, Sigur ku si. Ku si nan no haña el informashon via skol nan ta wak e tòg i ku si nan yu ta bon den sierto aspektonan òf den sierto terenonan di deporte nan por partisipá tambe. Pero esaki ta mi ta stimulá muchanan ku kisas nunka a partisipá, ku nan tambe por bai partisipá i por tanto a deskubrí ku ta esei ta lokual nan pashon ta. P'esei mes e idea ta di e kalenda e deporte kalendario eskolar ta pa stimulá muchanan ku no ta den deporte presis anto ku nan minan por try out algu diferente i esaki ta un trayekto kaminda ku bo no nesesariamente bo mester ta un top atlet pero si bo por sinti bo mes na kas òf konosiendo un deporte diferente. Dus esei ta e intenshon di djele i manera ku Xiomara mes a bisa rato pasá. Nos plataforma ta habrí, Ibisa Aruba riba Instagram i tambe riba Facebook, kaminda ku nos ta keda publiká informashon i nos ta publiká ahead kiko ta bai bini, kiko ta coming up pa ku deporte eskolar kaminda ku si ami komo mayor mi yu kier mi kier pa mi yu partisipá den deporte eskolar anto mi skol no a wòrdu informá, mi por bai na e skol anto bisa e skol ey bo sa mi kier pa mi yu partisipá den esaki pasobra mi a wak e riba e social media page di di Ibisa i òf den e notisia na diferente plataforma di notisia kaminda ku nos ta manda informashon tambe. I asina nos ta stimulá nos muchanan pa praktiká un òf otro deporte tambe. Pa nan ta Esaki ta aktivo. kubri den den e kalènder aki ta kubri tur deporte? Mayoria, Mayoria, dus sí, gran korekto. mayoria dus futbòl, basketbòl, beach tennis, badminton, Hopi di nan. Sí, kasi hopi, tur bo por sí. bisa, atletiek, aquathlon, kareda na pia i Manera aña aki, schooljaar pasá nos kuminsá bek e weganan interinsular ku ta kompetensia entre Aruba, Boneiru ku Kòrsou. Dus ta e aña aki atrobe den sierto deportenan bo ta wak vòlibòl mucha hòmber, e tim ganadó ta bai representá Aruba na Boneiru, na Kòrsou. Dus no solamente bo ta bira kampion di Aruba, pero hopi hende mi edat ku mi mes ta papia ku nan ta bisa bo sa promé biaha ku mi a ever biaha tabata ku e tempu ya i defre. Dus e ta un oportunidat tambe pa muchanan ku nunka biaha por ta mes Of biaha ku un selekshon di deporte pa tòg kai na Hasi remarke. algu, sí. Anto e aña skoliar pasá e tabata dos deporte na kada pais, e aña aki nan hasi e tres deporte na kada pais. Dus anos lo, nos mes lo host tres deporte, despues nos ta bai Boneiru ku tres deporte, Kòrsou ku tres deporte. Dus e ta hopi great ku representando bo skol bo por haña un biahe deportivo tambe. Dus pa nos esei tambe ta, klaro, un challenge, al kosnan ku nos mester prepará, hinka den otro, ticket, e biahe. Pero e aña pasá la bai hopi bon, dus nos ta look forward na esei tambe. Hopi great y e parti importante den esaki ta cu nos ta yuda famianan cu kisas no tin e manera tampoco cu nan yunan por ta ta atletanan grandi e dia di mañan, por bira atletanan mundial, nos ta yuda e famianan, nos ta yuda nos muchanan pa nan no ta riba caya haciendo nada of ta worde reclut pa haci cosnan malo, esaki ta forma con nos ta hala nan, kita nan for di bai den mal caminda. Esaki ta e Pasobra una futuro. vez bo ta bezig cu un deporte, bo mester ta disciplina, bo mester por pone atencion na e deporte, e mucha mester por practica, e no tin tempo pa bai pensa riba nan mi bai forma parti di gangnan. Anto esey semper mi ta bisa cu deporte den un pais mester ta prioridad. Esey ta e forma cu bo ta mantene mucha activo, tanto e parti motoric pero mentalmente tambe. Sí, korekto. I ya, djes awor nos ta bisa e mayornan ku tin nan yunan na skol, si e yu no tin un pasport, kuminsá pensa den e direkshon enanan si bo yu ta partisipando den e deportenan eskolar. Pasobra ku den e último, esun di bia pasá, nos ta tin mayornan ku muchanan ku no ta tin pasport, e ora nan kore saka pasport pa nan òf drecha nan pasport. Dus kontrolá e e dokumentonan di e muchanan pa asina ku si nan e haña oportunidat pa biaha ku e skol i òf ku Ibisa, e por ta parti di djele i no ku ta bira un trámite, un rush job pa e mayor e momento inana. Hopi great job boso ta hasi. Hopi danki pa kompañá mi awe. Masha Pa tambe danki. trese na nos e, bam ta bisa e dos konan mas importante awor aki pasobra boso Nos kalender ta pata pata yen di aktividat. Korektamente. I e ta bon e ora pa mayornan òf esnan ku kier sa un tiki mas ke wak kiko ta e next coming up eventsnan tambe riba e plataforma sosial. Bosonan por subi wak di Ibiza kiko tur ta next coming up event y si bo tin pregunta contact bosonan libremente. Correctamente. Sigur cu si. Hopi danki na bosonan. Danki un biaha. Bon team cu nos ta traha na bienestar di nos muchanan. Mi semper ta kere den nos muchanan, den nos hendenan. Pasobra nos tin hendenan multitalentoso riba e pida baranca akinan. Aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas pau. Hasi kas limpi no ta un problema mas. Na Caribbean Fasteners tin e solushon. Nan tin pressure washer di marka Karcher. Ta uno fásil pa operá i ta limpia muraya, flur i bentananan tur limpi limpi na un manera hopi efisiente i efektivo. Anto despues pa seke awa no ta problema. Usa Karcher Wet and Dry Vacuum Cleaner. Laga bo kas limpi limpi. Courtney ya ta hasi su bida mas fásil ku Caribbean Fasteners. bek den nos mainta. Danki pa kompañá nos i semper nos ta agradesido na tur e bunita komentario i sugerensianan pasobra parti di lokual ku ta e produkshon akinan ta dependé di tur e bunita komentario i sugerensianan ku semper nos ta haya. Huntu ku nos awe nos tin un kara konosí, Josie ta huntu ku nos asina aki kombersá ku nos un rato riba un evento ku lo tuma lugá novèmber. I esaki ta algu interesante, vooral pa nos damanan, nos ta gusta e parti di fashion, anto awe Josie ta konta nos un poko mas di aktividat ku novèmber lo tuma lugá. Josie, bon dia! Amiga, ku mai ku bo? Kontento Josie, bo ta bèk i ku bon notisia. Nos ta bèk ku bon notisia, ku un pechi diferente awe. Awe mi kier a entre otro conversa un tiki, bo sa invita boso naturalmente pa e Aruba Fashion Week di binti binti tres cu ta bay tuma lugar na november tres, cuatro y cinco. Manera bo sa ya caba tin algun aña caba cu Aruba Fashion Week ta causando furor den e luna di november akinan na Aruba, biniendo cu designersnan internacional, tambe highlighting local up and coming designers, local designers, Pero tambe bin cu entre otro prensa internacional y asina dunando Aruba realce den e mundo di moda, e mundo di e fashion weeksnan mundialmente. Sí, nos tin cu bisa nos aki ta un otro actividad compara cu nos tin e Art Week, esey ta otro, esey ta lo tuma lugar vooral den e parti di San Nicolas pa nos distingui esaki. Y Fashion Week ta full un otro cu tin hopi aña ta gome on na Aruba, atrobe cu varios diseñadornan local y internacional, cu modelonan di tur, bo ta bisa tambe local y internacional, y cu un, un, mi ta bisa un bon oportunidad cu Aruba ta haya pa exposure nos producto cu yama Aruba. Cu nos tin hopi diseñadornan grandi tambe riba e pida baranca akinan, Josie. Exacto, y si bo wak bon Aruba tin e, mi ta kere e, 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 e environment, dus e cultura, e sistema, e, E weather totalmente perfecto pa loke ta fashion week pasobra nos por plan un fashion week indoors outdoors y bo bisti super fabulosa of fabuloso den e caso aki anto atende bo fashion week sin problema pasobra nos weather ta brinda pa esey entre otro pero loke ta great ta cu berdad nos a pasa nos tur a pasa den e hornada di binti binti that one thing we shall not talk about anymore pero inderdaad cu nos ta bek eigenlijk cu un cu un brand placement pa loke ta Aruba Fashion Week completamente nobo. Nos ta bai ta completamente den Marriott e biaha aki. Nos ta conoci pa tin boutique fashion shows of small placement na diferente localidad. E aña aki nos ta bek na Marriott, tambe como na Ritz Carlton, cu ta un gran partner di nos, unda cu e fashion shows nan ta bai tuma lugar den ballrooms mescos cu por ta wak New York Fashion Week. Nos ta bai hasi e mes un mes un mes un estilo di fashion shows. Nos ta bai tin ongeveer seis fashion shows pa dia den e dianan di Fashion Week tres, cuatro y cinco, ekipando un ballroom di cuatrocientos persona y highlighting entre otro brandsnan cu ya caba a pone pia riba Aruba, pero pa duna nan tambe e realce comercial pa pa ta un tiki mas out there y poniendo Aruba como e fashion capital den Caribe entre otro. Wow, entonces e ta algo grandi. Claro, pasobra si bo wak bon, nos ta un isla chikito, pero si bo wak rond di nos den Caribe tambe, Aruba, Bonaire y Corsou, nos ta hopi fashion oriented y e ta algo cu sigur E markanan ku ta bibando na Aruba aktualmente a trese pa nos. Dus pa nos tambe ta hopi importante pa uno tin e markanan ei tambe riba plataforma, pero na mes momento bin ku diseñadornan internashonal manera un Janina Azar ku wow ta konosí riba plataforma internashonal komo un it designer i ya kaba nos prensa tambe a kuminsá kana rònt pa asina ki nan nos a bai ya kaba Colombia Moda pa por a entre otro duna Fashion Week su su comeback interviews den e mundo di moda den Latinoamerica y nos tin diseñadornan local manera un Gigiola cu tambe ta bay participa cu Fashion Week pero na mes momento tambe up and coming designers manera un Javen cu ya caba ta conoci, Macion Rayon cu tambe ta conoci cu ta duna un tiki cultura den su den su brand y nos kier duna realce na nos local designers tambe pasobra e plataforma ta internacional y e intencion ta pa nos hiba Aruba eyfo, no solamente e nomber pero nos designersnan tambe. Sí, esey ta importante tambe, no? Sí. Y e modelonan tambe cu ta participando, no Josie? Tambe nos e modelonan local cu ta haciendo esaki posibel. Usando naturalmente diferente brandsnan, pero tambe nos ta mustra cu nos tin, nos ta, nos tin hopi talento. Nos tin hopi talento, berdad ta Aruba tur su mitad di loke ta e e modelsnan di Fashion Week semper ta local models cu a bay via un casting, which tambe nos ta bay tin. Ta importante pa nos duna tur up and coming models, personanan cu ta aspira pa ta modelo riba plataformanan internacional, pa nan tambe cana e pasarela di Aruba Fashion Week. Detaye esnan di loke ta e casting lo bay bini eventualmente durante e simannan aki, pero ta hopi importante berdad pa bo cuminsa pensa, hey, bo ta aspira pa ta un modelo, Aruba Fashion Week would be the platform to start. Esey ta hopi bon. Pero e parti tambe di promocion, e parti tambe cu bo tin hopi, mi ta bisa, siguidornan di Fashion Week rond mundo, esaki tambe lo hala bishitantenan, no solamente nos localnan ta interesa, pero bishitantenan cu ta interesa y ta y ta bay rond manera nan tende cu tin Fashion Week un Nan ta caminda. biaha. Nan ta, nan ta bay rond mundo, entre otro, bo ta haya influencers cu ta haci esey hopi, cu nos tin algun ta biendo di New York Fashion Week, entre otro, como tambe di di Colombia. Pero nos tin tambe en principio nos ta purba yega tambe na buyers. Esnan ta personanan cu ya caba tin nan business of cu ta habiendo nan boutique anywhere rond di mundo cu bishitando Aruba nos ta crea tambe ora nan cu Aruba lo ta un capital pa bo por bin y endorse e marcanan cu lo bo kier den bo tienda y esey tambe ta trece atrobe otro tipo di bo por bisa otro tipo di turista y bishitante cu lo ta invest den Aruba como un fashion, un fashion week destination. Kon nos por partisipá òf esnan ku kier ta parti di e fashion week aki na nan, esnan ku kier ta den e bo bisa dilanti dilanti pa wak esaki, kon por hasi esaki? Via nos Instagram ya kaba nos tin nos link available pa asina kinan bo por bo por kumpra bo Karchi di partisipashon, bo admission di partisipashon pa loke ta Aruba Fashion Week den novèmber. Pero na mes momento si bo ta un up and coming designer, bo ta un artista den e mundo di moda y bo ta desea di partisipá, tuma kontakto ku mi persona. Bo por haña nos via Instagram tambe di Aruba Fashion Week y nos lo kontestá bo di biaha pa ku esaki. Ke men por ainda? Sí, por, Y ta claro. available caba? Y e ta available caba. Esey ta importante, Sí. Josie. Nos ta bay premira un evento hopi grandi pa Aruba. Pa hopi aña ta ta tuma lugar, berdad ta para un rato keto. Ya, mirando nos ta bisa atrobe den pasado, pero nos ta bay keda riba e parti ey, pero nos ta move forward. Y move forward ta cu awor aki ta bira mas grandi. Dos hotel grandi, cinco estrella ta host esaki pa nos, cu invitadonan special, diseñadornan internacional. Mas prensa internacional, esaki ta un oportunidad pa Aruba bria. Hopi danki Josie. Amiga danki. Y nos ta keda pendiente mas transcurso cu nos ta yegando cerca di e fecha pa nos por conversa cu bo. Sigur cu si y mas cu claro bo ta cordialmente nos bo ta un nos special guest durante e fashion shows dus pero sigur lo mi mantene boso up to date. Oh yes, nos mester tin esaki y nos lo hinke tambe den nos mainta pasobra nos tambe kier sa y conversa cu diseñadornan grandi internacional, prensa tambe cu lo ta kinana pa asina nos tambe Por duna un tiki mas, mi ta bisa realse na tur e eventonan grandi cu Aruba ta host na nivel internacional. Aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas, awor aki nos tin pasa pa nos colega Paloma, kende ta presenta pa nos Mentalidad Efectivo. Mentalidad Efectivo ta un presentacion di Island Finance. Bon dia televidente, bon bini un biaha mas un edicion nobo di Mentalidad Efectivo. Mi nomber ta Paloma Osorio. Siman pasa nos ta tin cu nos den studio Wit-Gele Kruis, ken ta sirviendo e comunidad pa mas di 60 aña. Nos a papia un tiki di loke ta e ouder en kindzorg. Anto awe nos tin cu nos den studio señora Sharine Wout, kende ta verpleegkundige pa e area di wijkzorg. Dus señora Sharine, welkom. Bon dia, masha danki pa e invitashon. Wel, konta nos un tiki di kiko ta e servisio di wijkzorg. Ok, wijkzorg a nos ta atendé ku hendenan grandi, nos ta baña nan, nos ta duna nan hangua di insuline, tur sort di hangua nos ta duna eigenlijk. Nos ta bisti nan steunkousennan, nos ta zwachtel pia, nos ta hasi herida, mi sa, nos ta hasi hopi kos, kateter. Ja, mas eigenlijk, ma comprende segun locual cu a conta nos, cu bosonan ta asisti un persona. ya ban bisa hopi biaha adulto den loke ta e proseso pa su enfermedat, asina bisa manera bo a menshoná. Awor kiko òf ken mas boso ta yuda den e proseso kinanan? Eigenlijk nos ta yuda personanan ku ta malu, bijvoorbeeld por ta tin hende yòn ku a haya kanser òf hende yòn ku a haya aksident òf un hende yòn ku a kibra un pia, un man, un heup, tambe nos ta asistí nan den esei. Bijvoorbeeld por ta pa seis siman nan no por yuda nan kurpa, nos ta duna e servisio ei tambe pa yuda nan ku hangua, hasi herida, baña. E no, bo no mester ta un hende grandi pa Wit Gele Kruis por yuda bo. I awor pa e servisio ki nan a komprondé ku mester bira miembro, kiko ta e proseso pa ta miembro? Ta yama ofisina di Wit Gele Kruis, no, mi teamleider ta manda un di nos hasi un intake. E na intake nos hasi un vragenlijst wak kiko tur e persona tin, ku kiko tur nos por yud'é, anto si e ta desea e kuido di Wit Gele Kruis e ora ei e ta paga e shen florin pa aña. Pa bira miembro, anto aan di esei nos ta kuminsá ku e kuido. Anto e kuido ta dependé ki sort di kuido e ta, anto e ora fin di luna ta paga pa e luna di e kuido. I kuantu kliente boso tin aktualmente ta dunando e servisionan akinan? Totalmente nos ta bishitando pa dia, nos ta parti mainta anto nos ta bishitando 184 kas. Ok, anto boso servicio ta basta amplio, mirando cu boso ta eigenlijk full rond di Aruba, ma comprende cu boso den tur seis districto, con esaki ta funcionando? Um, nos ta un, nos ta basta druk, pa mi por ta eerlijk. Um, nos ta traha casi non-stop. Dus ban bisa pa djes dos or, por ta nos tin un pauze te dos or, pero despues nos ta start atrobe. Dus tin ora nos ta baña hende atardi tambe, so por ta no tin lugar pa mainta. Dus no ta verplaatsen pa atardi. Of tin hendenan ku ta gusta baña atardi tambe. Dus, um, I kuantu hende bo tin trahando den departamento kinan aktualmente? Um, riba ruta nos ta 23. Ok. Awor, si nos ta kohe un ehèmpel, um, a komprende ku bosonan ta traha um, di shete pa sinku or? Korekto. Si nos tin un emergensia ku tuma lugar, um, nos a konta un tiki di ku un papa a disidí di saka un kateter for di lugar. Esei ta algo un tiki fasioso i peligroso. Bosonan lo tuma esaki manera un emergensia? Korekto. Si e ta nos kliente, anto e ta pasa entre shete or ku sinku or, souiso nan por yama ofisina. Anto yori nos, mi teamleider ta manda un di nos bai wak e situashon na kas, si nos mes por yuda hinka un kateter bèk, òf tin ora e kateter ta plòk tambe. Anto si esei no por, nos ta yama ambulans. I si e pasa despues di sinku or, Ya e ora e famia tin di yama ambulans. Ok, awor unda nan lo por tuma kontakto ku Wet Gele Kruis? Nos numero di telefon ta dos ochenta i un kuarenta i sinku dies nuebe. Esei ta ègt nos tim di paradera ku ta atendé ku adulto grandi. Ok, wèl, masha masha mas danki pa tei den nos programa mainta. I ke sa ke televidente, nos ta sera e programa di awe, invitando pa pa sintonisá nos otro siman akinan na Tele Aruba. Mentalidad Efectivo ta un presentacion di Island Finance. Danki nos colega Paloma cu semper tur djaranson nos ta presenta diferente temanan hopi importante di finanzas, economia, con abo tambe como entrepreneur tin cu haci, of bo ta start up un negoshi, of bo tin un negoshi caba, pero tur e temanan ey bo ta haya tur djaranson di Mentalidad Efectivo. Hunto cu nos awe mainta, mirando cu nos ta para dilanti un otro aña escolar nobo cu ta habri djaweps, Y manera nos a anuncia for di tempran caba, esaki ta un dia grandi pa muchanan cu ta bay scol pa prome bes, scol basico, scol secundario, of simplemente esnan cu ta bay caba, esaki ta nan ultimo aña tambe, ban haciele cu hopi positivismo pa nos muchanan, nos maestronan, nos mayornan. Pero mas awe, Pastor Marcel Balonche ta hunto cu nos pa nos dedica un palabra hopi bunita na studiantenan. Pasobra nos muchanan merece e miho den bida, shona. Y nan ta e ehempel y e simbolo cu Papa Dios ke pa nos mundo continua. Pastor Marcel, hopi danki pa compaña mi mainta. Danki, danki Shomara, un felis dia. Nos sa ke esaki ta un dia bendiciona. Awe mainta nos a trece un palabra specialmente pa e muchanan cu ta cuminsa scol mañan. Un palabra di exito, no solamente pa nan, pero pa nan mayornan tambe. I e palabra ta bisa lo siguiente, e ta pará skibí den Jeremias kapítulo bintinuebe, versíkulo diesun, diesdos ku diestres, e ta bisa, Pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso, Señor ta deklará, plannan pa pas i no pa kalamidat, pa duna boso un futuro i un speransa, anto boso lo sklama na mi i bin hasi orashon na mi, i lo mi skucha boso, i boso lo buska mi i haña mi, ora boso buska mi ku henter boso kurason. Xiomara, Nos ta pará dilanti un aña eskolar nobo, den kual nos ta deseá tur mucha éksito grandi. Nos ta nos kurason ta bisa nos ke mira baimentu over, nos ke mira graduashon. Pero esei ta sosodé ku koperashon di mayornan anto ku kurashi pa e muchanan. Dikon? Pasobra e Palabra di Dios ta bisa nos ku e plannan ku Señor tin ta pa pas i no pa kalamidat. Ke men awor ki kaba, hóben, Saka bringamentu for bo kabes, saka huma marihuana, humamenti marihuana na skol, saka buskamenti problema, pasobra e plannan ku Dios tin pa bo ta plan pa bon. Ke men asina ku bin un otro plan den bo mente, sabi ku esei no ta plan di Dios. A yega tempu pa nos separá kosnan for di otro, pasobra nos ta ripará ku tin sierto influensianan ta gara nos muchanan ku nan ta kuminsá skol, pero nan no ta kaba skol. Xiomara tabata algu fuerte den vakansi ki ku a sosodé. Oumento di uso di droga riba kaya a bira fuerte. Nos ta spera ku awor aki e kos lo baha pasobra a bira manera un un trend. Bo ta pasa kaminda tin un par di hóben oló ta dal bo. No ta importá ku ta hende grandi ta pasa, ñende ku yu Nada di esei. Otro trend tambe, autonan ta kore riba kaminda, oh wow, ta manera un stoomtrein. Oló di droga ta dal bo ku hendenan aki no tin kuenta, nan nan a pèrdè e e e e e nan a pèrdè e rèspèt, ya. Anto e kosnan ei nos ta bisa eseinan no ta plan, no ta e plan pa hóben. Bringamentu no ta plan, hinkamentu den lomba no ta e plan, esei no ta deseo di Dios. Kanamentu ku arma i ta forma parti di gang tampoko no ta den e plan. Pero importante den esaki semper ami ta bai bek na e nukleo familiar. Sigur sigur. Marcel, bo a menshona algu hopi importante rato pasá, ku e plan di éksito akinan no ta solamente pa e muchanan, pa e hóbennan, pero nan famia. I esei mi ta bin ta bisa semper, pa un mucha ta eksitoso den bida, un hóben logra su metanan, e mester di su famia. E mucha no a kai fo'i palo, e mucha no a krese pasobra awa kabi yobe enton el a nase manera un padestul. Nos tin ku pone hopi atenshon, i esei mi ta laga Marcel tambe papia riba esaki, ku e plan di éksito, e nieuwe schoolwerkennan, no ta dependé di e maestro so. Pasobra bèrdat bo yu ta bai hopi ora na skol e ta keda ku nan, sinku be pa siman. Pero e ta depende di bo komo mayor ki abo tambe ta pone pa e mucha riba mesa. I mi no ta refiriendo na e kuminda so, pero e amor, e atenshon, e kariño. Sigur, sigur. E pasenshi, shonnan. Bo tin pasenshi ku tur hende den bo bida, pero ora yega na bo yu, bo ke grit'é, bo ke zundr'é, bo no ta papia kuné. Anto aki e problemanan ta surgi, paso otro si ta skuch'é i otro si ta papia kuné. Sí, i tin bia nan ta skuch'é, nan ta papia kuné i nan no ta papia kuné di e kosnan bon. Nan ta papia kuné di e kosnan ku ta aleh'é fo'i kas. Pero un algu nos tin ku ripará, nos tin ku pone atenshon na nos yunan. Laga mi hasi asina aki, tempu di coronavirus tabatin un booster shot. Awel, awor aki booster bo yu positivamente, booster bo yu ku orashon i manda bo yu skol. Pasobra mayor, abo ta e promé mentor yamá pa eduká bo yu. Ke men di, no laga nuende kita bo ròl for di bo, no laga nuende invadí den bo teritorio, pero tuma bo outoridat komo mayor Asina ki, booster bo yu positivamente, booster e ku orashon pa e sa ku ta tur kos ku hende ta papia e tin ku aseptá. Anto p'e pone su bista riba Dios i abo komo mayor dun'é un bon ehèmpel den kas. Xiomara, nos a yega e momento ku mi a bisa mi hendenan tende, bo ta mira e poster aki? Nos ta bai pa tur hende ku kier. Tende bon. Bo kere poster aki na skol, 740 32 37. Nos ta prente, nos tres'é, nos ta peg'é na skol. Bo kere den Club Padvinderij, nos ta pon'é. Nos ta pone e éksito pa e hóben. Ta Jeremias 29, 11, 12, 13. E no ta pa e hóben so, ta pa henter famia. Pasobra a yega tempu pa nos un para kontra para huntu ku otro. Pasobra e sistema di divishon aki nos no ta logra nada kuné. Komo komunidat tambe no, Sí, komo Marcel? komunidat, sí. Komo komunidat, paso e ta tuma un komunidat pa lanta un mucha. I no pasobra e ta yu di bo bisiña òf e ta yu di un otro hende, bo no sa ken su yu e ta, pero bo ta wak e ta hasi algu ku no ta bon, anto bo ta lag'é. Mi sa hopi biaha ta bisa si ami ta bai mete mi mi ta bai hinka mi boka una nan nan no a yama mi paso kapas ke mucha tin arma anto mi ta bai bis'é algo mi ta bai reklam'é mi ta haya mi mal sirbí. E no ta bai pa reklam'é, e ta bai pa papia kuné, e ta bai pa primeramente puntr'é paki bo ta hasiendo esei? I mi ta kere ora e mucha lo bira loko riba bo e momento ei. Pero kisas papiando ku un hoben ku abo por yuda awe sali for di un mal kaminda, E dia di mañan un otro lo hacié pa bo. Kisas no cu bo yu, so bo yu ta bon lantá, pero kisas cu un ser kerí cu abo kier. Semper nos ta pensa, of ami ta bisa, pensa un rato, tur loke bo haci bon cu un hende, aunke e no ta nada di bo, e ta bin bek pa bo, pa un kisas ser kerí cu tambe lo bay pasa den meun caminda. Sigur, Pensa sigur. esey semper, Aha. e e accionnan bon Sigur, sigur. ta debolbé. Sí. Si bo sembra bon, bo ta cosecha bon. Esei semper, semper loke bo sembra bo ta kosechá. P'esei nos ta bin un be un bia mas di bisa esaki ta e palabra ku nos ta duna e aña aki komo iglesia na e muchanan ku ta bai skol, na e mayornan. Pasobra Señor ta bisa, Mi sa e plannan ku mi tin pa boso, plan pa pas. E pas ku mester den estudio, e pas ku mester di skol, e pas ku mester riba kaya, e pas ku mester tur kaminda ku nos bai. Meskos ku nos ta yama Aruba One Happy Island, nos por yam'é tambe One United Island. Dikon? Kaminda nos ta uni pa hasi bon, pa saka tur e bagamunderianan afó, pa stòp apoyamentu di uso di droga, pa stòp apoyamentu di maldat i inmoralidat i ban na loke e Palabra di Dios ta bisa, pasobra kon ku bo bira e Palabra aki, e ta klòp pa nos tur. E Palabra aki no ta e ta mará na ningun religion, e ta mará na e relashon ku Dios, kaminda e Palabra aki ta klòp pa nos tur. I nos ta bolbe bisa, si bo ta bisa, wèl, mi ke un poster pa mi peg'é Na skol, mi sa mi por peg'é na kia, pero einan kaba nos ke prevení muchanan di yega kia. Nos ta peg'é na skol, anto bo ta, i tur kaminda ku hende ta pasa. E muchanan ta ta skucha. Nan ta skucha. Hopi bia nos ta pensa ku no. Nos ta pone. Nan ta skucha. Si, ora un hende mira un kos tur dia, e ta kuminsá bisa, e ta bisa, pero e kos aki ta papiando ku mi. Anto nos ta prente, nos ta tres'é pa bo, nos ta peg'é kaminda bo ke pa nan mir'é tur dia. Bo sa ke signifiká un mucha mira tur dia? Pasobra mi sa e plan ku mi tin pa bo, plan pa pas. I men di ta mir'é tur dia den su kamber, e ta riba su riba su laptop, e ta mir'é. Anto e mente ta bai kambiando, e plan ku Dios tin pa mi ta plan pa pa pas i no pa bringamentu riba kaya. no pa problema y pa un aña di scol exitoso. Sigur cu si. Marcel, hopi danki pa compaña Na bo tambe, p'e bunita Xiomara. palabra cu Manera nos semper. a trece dilanti. Si. Telaruba, nos mainta semper ta para pa tur locual cu ta e bunita mensahenan. Prevencion ta hopi importante. Y nos mester laga ora cu nan ta bay robes pa nos core papia riba kico nos haci. Ban haci conan awo, prome cu ta laat. Y mi sa cu ainda no ta laat, pasobra nos muchanan por miho. I na Aruba vooral, riba un isla asina chikito, e ta tuma nos tur pa yuda lanta nos muchanan. Hopi danki Pastor Danki Marcel na bo, Baloncha. Xiomara. Aki rato ora nos ta bek, nos tin mucho mas pa bo. Algo prome cu shetor di mainta. Awe mi lo duna todo por todo pa mañan mi por ta e mihó vershon di mi mes. Riba mi kaminda pa e tòp tin reto ku mas bien ta inspirá mi pa bai mas leu. Mi ta traha duru awe pa despues mi por gosa di e momentonan balioso den bida. Mi ta soña ku un mundo kaminda nos tin mas atenshon pa otro, rèspèt pa esnan mayor. pero sigur tambe respet pa naturalesa. Aruba ta fuerte, bunita y esey sigur mester keda asina. Ta bon cu mi tin un partner pa bida, APFA. Kico ta bo proposito den bida? APFA ta crea awe balor pa mañan. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. I den nos mainta manera semper nos ta kla pa duna bo tur informashon i awe un di e informashonnan valioso pa mi ta vooral e mundo teatral, e mundo di ami ta yam'ele di e industria creativo ta florece ta biba atrobe, vooral e parti teatro. I aki mi ta conversando cu un ex colega di nos, aunke pa mi semper ta keda colega, cu awe t'ey Mas tambe nos tin presencia di, bo sa, esnan di di Cas di Cultura, nos tin tambe, mi ta bisa nan productornan, artistanan grandi den cas awe cu nos para ta wardando pa e fecha, e dia yega cu awe Farita ta bay duna mi indicacion di e next produccion, pasobra despues cu nos sa y nos a biba e momentonan Increibel di un produccion bunita hinca di Farita ainda mi ta core produccion akinan di amiganan awo tin un otro produccion na caminda Farita bon dia bon dia cada un di bosonan y mi ta entusiasma di sa cu bo tin un otro produccion na caminda. Si wel eigenlijk e the big boss ta Vicky Pero Nos ta co-producing ya aki, Xiomara. Aha, bo haya mas productor. Sí, sí. E kota ku bo mester sa, m'a primintí ku tur aña mi ta bin ku algu. Hopi bon. Mi tabata tin un obra ku mi kier a pas'é aña aki, pero dor ku m'a haya invitashon pa Vicky el a sinta ku mi na mesa di Farita, ban pa algu diferente. Mi di den diferente ami ta number un. Dus e ora el a yama mi huntu ku Carlos, Nos a pone man riba mesa, mi di, sí, esaki ta bai ta algo completamente distinto. E ta bai ta den un nivel, Xiomara, cu bo ta haya kippenvel. E no ta gewoon un obra, e ta algo... E ta the one. It is the one. Eindelijk Aruba tin algo asina. Dus, pero mi ta bai pas'é pa Vicky, pasobra Vicky ta esun eigenlijk cu tin e historia tras di dje cu e directora cu ta Fenomenal. Mi no ta bisa nada mas. Becky, go for it. Bon, danki pa ricibi nos awe. Berdad nos tin e grato noticia. Por ta bo sa wak riba YouTube caba of riba Facebook. E obra yama Spirito. Anto e ta un obra actually skibi na aña diesocho ochenta i un caba. Pero el a wordo hunga asina hopi biaha, el a wordo verfilmd tambe. Y awor aki nos tin e fortuna di tin un director di Zweden ku ta masha grandi mes na Europa bibiendo part time na Aruba. Anto e a traha aña pasá ku un elenko di aktornan lokal, anto nos a bisa, ey, bo lo ta interesá pa huntu ban traha un produkshon like een avondvullend, no? Dus ègt pa hende bin wak ful un ful un obra. Lugá el a bisa sí, gladly. E señora yama Hilda Hellwig. Zomer pasá mes e tabata na Shanghai, nan a invit'é, e ta hunga ku setenta aktornan mas grandi di China, ke men e ta e ta ègt den e part halfrond einan hopi hopi popular. E ta sèt op operanan di ku shen hende ku ta trae kòrtina, ègt nos ta hopi afortuná pa ku esei. Dekòr. Dekòrnan. Anyway, hopi excited pa esei. Anto el a proponé mirando su conocimento di Aruba, e contexto cu e ta biba den, e conan cu ta sosode den sociedad. E mes a draag op e obra aki pa haciel kinan pasobra e tin tur elemento cu nos sociedad tambe tin. Anto e verwijzing di spirito ta eigenlijk e secretonan cu famianan tin, e spiritonan di pasado cu ta keda kom op di generacion pa generacion. Nos tin cinco actor super excelente, Farita, Carlos, John Freddy Montoya, Tuesday Irwin y Ferdinand Franca. Y un rol chikito tambe pa Dimanche Gonzalez. Cu tur tin hopi experiencia den actuacion. Farita cu Carlos mes ta bay way back, m'a comprende cu obranan masha grandi mes na Cas di Cultura cu a hunga binti un biaha trae otro. Wow. Ke men, si, e tempo ne Aruba a conoce, no? Awo e obra aki Spirito nos ta yam'é un novela teatral. Pakiko? Pasobra e tin tur e elementonan di drama, como ta bisa, spanning, tristesa, flirting, picardia, sexo, yoramento, harimento, tur cos den dje, ke men un echte novela. I e added on bonus di esaki ta e teknologia ku lo wòrdu usá tambe den e obra ku ta live projection pa hende wak close-ups di kiko ta sosodiendo riba stage. Ke men e nos ta trahando un dekòr grandi pa esaki, nos ta bai tin elementonan di bida real eiden ku ta hopi interesante pa hende wak, mi no ke verklap tur kos, pero bèrdat e ta hopi effort, nos a kuminsá voorbereid for di Maart asina. Y e vertaling tambe a wordo haci pa Ramon Todd, ke men un obra solido na papiamento. Y e lo ta un zonde pa hende no wak esaki. Ban wak parti di locual cu nos ta papiando di dje, pa bosonan comprende un tiki. Anto aki rato nos a sigui combersa, paso e ta interesante. Prome biaha nos ta bai ser reconoci cu un obra di un, mi ta yam'el, un magnitud asina grandi. Aki rato nos ta bek. Ami no por bay bisa y o wak algo cu ta mahos pa bunita y bisa cu algo cu ta malo ta bon, mi no por! Y loke mi falta ta hopi amor. Mi ta purba di haya esey, pero nan no ta ricibi mi mensahe. Dus, si abo ta e pa mi, bin. Wel, ami ta bisa no, cu bo ta y bo ta keda un mucha grandi, Gabriel. Ami? Si, y loke mi kier awor aki no, ta pa mi pasa mi dos brasanan rond di bo nek y tene bo. No, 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 no! Parti di locual cu ta e presentacion cu nos ta bay wak dentro di poco, pero bo tin un par di artistanan di caliber mane boso nan tin historia way back den e parti di actuacion. Kiko ta, con e ta sinti pa bolbe traha cu Farita? Oh, bo ta imagina bo. No, Farita ta un di e actrisnan cu mas mi ta respeta na Aruba y mi ta kere cu probablemente ta esun di mas grandi cu Aruba a yega di produci. Cu tur respet, por supuesto. No, ta un honor pa mi ta traha cu Farita. Atrobe, nos a yega di traha hopi aña pasa den un obra cu nos a haci, nos a tabatin bintiun presentacion den Cas di Cultura tur cu sala yen. Nos a yega di presenta e Emancipacion di hende muhe. Emancipacion di hende muhe, ta un obra di Eligio Melfor, ama dirigi'e. Y nos ta tin djasabra cu nos a presenta tres or, seis or, nuebe or y diesdos or di anochi. Tur sala yen. Increibel. Usted mi no ta yong, no ta tin energia ainda. Nos tabata yong. Pero importante den esaki ta cu bo ta, e ta algo full diferente na locual cu bosonan ta custumbra, e obra akinan. Ah no, si, si, si. Y, y cu pa prome biaha nos ta bay wak un produccion asina grandi, tras di esaki tur e, ta bia mele, hendenan cu asina hopi experiencia. ku nan CV ta bai full yen, ku nan tin ekspertisio den presentá e e tipo di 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 obranan di e kalidat di e magnitut akinan. Ke men ta bai bira algu ku Aruba mester por probechá di dje i akinan e pregunta ta bin kuantu dia bo si pone pasobra mi ta kere ta un dia so no ta sufisiente Farida. No, no, pero promé ku mi bai den e dianan mi ker a bisa bo sora e obra aki e ta saka tur loke bo tin komo aktris, komo komedian, komo tur No, ma kos. wak kaba ke ta hopi intensief. Pasobra bo tin momentonan di hari, bo tin momento di yora, bo mester grita, bo mester hasi manera ku bo ta yòn. Dus i esei ta loke nos a gusta mas, pasobra e ora mi ta haya chèns di saka loke mi tin paden ku tin biaha bo no por sak'é den un otro obra. Pero e obra aki si ta duna bo e chèns ei. Dus e ora mi a bisa a la fin den e aña ku mi tin awor aki, mi ta bai haya algo ku mi ta bisa, wow, m'a yega loke mi tabata kere yega. Hopi nice. Ya, No, dus mi e ta obra wak aki ta ta hopi ta duna mi esei. Ta Anto hopi mi ta sigur intensief, ku mi ta Carlos mi ta tambe. ripará. Pero ki bo tin un fecha kaba p'e, Sí, sí, kuantu sí. dia? E ta binti ku 21 di òktober ke nos a kuminsá bon trempan pa hende spar nan sèn, aunke no ta karo. Paso e ta da e ta da moeite waard. Nos a bisa ban kuminsá ku propaganda trempan pa hende kuminsá focus riba dje. Nos tin dos show planeá i sukses optie pa un di tres òf di kuater biaha dependiendo e benta no. Riba e mesun den e mesun weekend einan. Dus òktober. Pero ya boso tin tur kos kla kaba, dus karchi tur kos ta kla? Sí, sí, sí. E siman, wara, e siman kinan nos ta bezig ta druk karchi, ke men pa per otro siman nan ta available. Nan por yama nos. Nan por yama nos, nan por reserva. Tin un formulier tambe riba nos Facebook page unda bo por hasi bo reservashon. Paso e sala no ta karga hopi, no sa esei. 570, si, 570. Ke men bo sa hasi uso di e oportunidat ki nan. Bèrdat Aruba ta sakando filmnan, tin grupo di aktuashon pa hóben, pa mucha. Anto esaki ta e unda bo ke yega ku tur e effortnan einan, no? Ke men nos ta hopi kontentu ku nos por ta un di e frutonan ei, vooral manera bo a bis'é bon awor ei, e ta bezig ta kresiendo. Ke men nos tambe ta kontentu di duna ku e desaroyo kinan i sigur ofresiendo e aktornan ku nos tin establesí kaba un tiki mas, no? Pasobra Hilda bèrdat ku su eksperiensia ta sakando hopi mas di nan ku lokual bo por a hasi lokalmente eksistente kaba. Dus lo ta ta hopi great pa wak nan kresementu tambe. Un ser humano nunka no ta kla ku siñamentu, ke men nos ta kontento pa por ofresé nan esaki tambe. Anto nos ke traha ku the best, bo a komprendé? I i ta esei so ku bo mester tin sponsors. Anto era di biaha ora ku mi yama Unoca, kual mi kier a gradisí Unoca masha hopi mes, di biaha el a bisa Farita pa boso all the way. Dus anto esei ta duna bo un estímulo ku bo ta bisa bo kier sigui. Bo komprendé? Dus na Unoca i Na Unoca i Prins Bernhard Cultuurfonds tambe i tambe Fonds voor Podiumkunsten Nederland ku ta un fondo hopi serio ku ta duna na profeshonalnan so. Ke men nos tin tres backing grandi pa laga esaki sosodé. Hopi great, mi ta haya esaki i bo prome biaha bo ta bo ta hinka un produccion di caliber asina aki den otro ku hendenan ku tin hopi experiencia ku mi ta yama nan actornan di hopi aña caba i den un produccion ku nos tur por bai disfruta di dje. Sí, nos tur lo reconoce algo di nos famia, di nos mes den dje. Correcto. Ke men Y que tin de todo un poco, no? De todo un poco. Todo un poco. No te imaginaba. Un pastor. Un pastor. Ma brasei nana. Tin un Un pastor cu su pasado. Intriga di famia. Ahí ta bien grita, no, despues que el a brasa mi. Hallo. Pero tur esaki bo ta bay bibele den obra kinan. Y esey ta e idea tambe cu mi ta hopi contento cu bosonan ta supportnan tambe. Y cu a bin cu algo totalmente diferente. Un obra cu tin su tempo caba, no? E ta bira un clasico e ora. Claro. E ta un clasico. Exactamente, exactamente. Esey ta loke Hilda haci. Hilda a cambia algun cos. Entonces esey ta loke haci hopi mas interesante. E ta inkeda un bachi, e ta inkeda un bachi mas nobo, no? Y mas rubiano. Mas rubiano, bo por bisa. Rubiano e tempo ya. Exacto, cu ta, cu ta cay den nos cultura tambe. Ta leuk. Esey pa boso sa, si, esey bo kier bisa, esey bo kier bisa, no? Si, si, no. Laga e bisa, laga e bisa. E obra ta hunga den eighties, ke men el a ponele pa e como escenario, ke men lo bo wak e vestuario di añanan ochenta. Sin celular. Juist, anto esey ta pas tambe cu e, cu e feeling di novela cu bo tin, cu e heyday, cu nos tur ta wak novela antes. Ke men esey ta, correcto, ke men esey ta e feeling tras di full e, full e concepto. Hopi nice. Y tur hende ta cla? Nan ta train diariamente? Nos ta bay cuminsa train diariamente, si. Si. Bo por wak como un trabou. No, no, nos a cuminsa varios luna pasa caba. Nos a stop un par di dia pa via di vakantie, pero nos a cuminsa bek atrobe. Pa cuminsa, si claro. Si, claro. Pasobra si e obra kita asina pisa, No, no, no. bo Nos mester... ke bisa tambe, nos ke bisa tambe ke ta dieseis plus, no? Ok. Ke men pa hende sa ku Si, e ta pa dieseis plus. mucha no por bai, pasobra e ta hopi fuerte. Si, e tin su, e tin su shocking triggersnan bo a bisa, ke men dieseis plus pa bin n'e obra aki. Bin Hopi wak. nice. Ya. Mi kier di biaha felicita bosonan. Mi kier desea boso nan exito. Pero mas cu tur cu mi kier pa e publico, e pueblo di Aruba bay y support nos talentonan local y cu un obra asina grandi. Hopi hopi danki na bosonan. Mi kier clausurele tambe atrobe cu un pida chikito pa bosonan sa kico ta spera boso di e obra akinan. Danki na bosonan. Bao wak. Mi ta un hòmber santu. Awor mi ta bai na e siguiente gran eror di bo bida. So promé bo a faya komo bo deber di esposa, pero despues bo a faya komo bo deber di mama. I komo ser humano bo por tin bo debilidatnan, bo flakesanan i por ta te asta un pasado ku bo tin bèrgwensa di dje. Ta masha fastioso ku un mama ta laga su yu den man di un otro hende. Anto bo tin un lucha konstante entre e santidat di un hòmber santu i e hòmber ku e mes ta. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Y awe mainta nos tin e grato placer di tin hopi reina den studio awe y nos si conversa cu cada un di nan cu bos ta wak hermoso manera mi ta bisa semper nos hende muhernan ta bunita inteligente y pa nos conoce un poco mas di nan y kende tur e reina aki ta nos tin Robin tambe Robin danki awe pa acompaña mi y pa trece hende muhernan super bunita inteligente. Sí, danki Xiomara, danki pa e espacio semper pa cu mi reinanan. Y sí, nos ta aki awe cu mi reina y mi finalistanan cu. Miss Youth a saka djasabra último. E evento tabata full, mi a komprondé, e tabata un evento grandi i e tabata konta atrobe ku multitut grandi pero tambe ku nos reinanan a hasi un tremendo trabou. Sí, e tabata un show basta grandi, hopi lunanan di preparashon, pero el a bai bon. Tin kosnan chikito ku a bai aki aya malu, ya, esei ta den tur evento ta pasa, pero mi ta kontento ku eseinan ta pasa paso ta foutnan ku bo ta drecha pa e next aña. Claro cu si. Y nos por cera conoci cu nan, Rosalie? Si, sigur cu si. Nos cuminsa. Como bai? Feliz mainta. Bon dia. Mi ta Amelia Elskamp. Mi ta e Miss Youth actual di binti 23, anto esaki. Bon dia, mi nomber ta Kelvin Venero, mi ta e prome finalista di Miss Youth Aruba 2023 y mi ta mi tabata representando San Nicolas, mi districto. Bon dia, mi nomber ta Nairobi Richardson, mi tin diesinco aña di edad y mi ta e second runner up. Bon dia tur hende, mi nomber ta Mary Jane Cranston, mi ta e di tres runner up y mi ta ta representando Brazil. Hopi nice mes di wak boso na akinan awe despues di un evento exitoso y caminda cu boso tur a competi, pero mi ta imagina cu semper bosonan a keda cu e amistad, pasobra esaki ta crea amistadnan y ta crea un competencia sano. Ami semper ta bisa competencia ta bon y mester keda sano. Y atrobe boso tur a experiencia kiko ta pa ta den un certamen. Mi ke cuminsa un rato si, ke esaki a nifica pa bo? Ya bo a logra e titulo, pero kiko e certamen aki a nifica pa bo, ke el a yuda bo? Bo bisa cu e tabata un trayecto basta stress, tabata tin stress, tabata tin su momentonan cu mi ta kere nos tur por bisa nos a yora, nos a hari, nos a disfruta asina hopi, pero mi ta sinti cu nos tur por bisa cu nos a crece como persona, di berdad el a yuda nos hopi, mi ta sinti cu cada un di nos tabata tin un punto cu tabata fastioso of tabata molestia nos y e certamen aki di berdad a yuda nos cu esey, cu e parti di cu por ta algun di nos tabata un tiki shy of otro tabata tin e problema cu e no tabata por papia, mi ta haya cu di berdad esaki a yuda nos hopi, el a yuda nos desaroya como persona, desaroya como hoben y tambe como hende muhernan di nos comunidad. Ya esey mi kier a bay como hende muhernan y boso ta hoben y boso ta representa hende muhernan di e generacion akinan, E ta importante pa un buska ku no solamente beyesa ta hunga un ròl, ta importante, pero mas mas importante ta e parti di inteligensia, ta e parti ku bo por destaká, ta e parti ku bo por karga e bandera di Aruba unda ku bo bai, si bo bai afó, bo ta karg'el ku inteligensia, ku rèspèt, ku orguyo. Pasobra e hende muher no solamente mester ta bunita, pero e mester ta un hende muher ku ta sobresalí pa su inteligensia, pero tambe pa su konosementu. I esei mi ta imagina ku kada un di bosonan tin'el. Bo ta bai representá Aruba den eksterior? Sí, mi lo ta representando Aruba den e certamen di Miss Teen Mundial na Kòrsou. Esaki ta den sèptèmber, mi ta kere na finales. I ya, mi ta hopi excited. Wow! I bo ta full kla pa esaki? Well, awor aki nos ta kuminsando ku e preparashonnan. Por ta mi ta bisa mi no ta full kla, pero mi sa ku mi ta hasi mi mayor esfuerso pa duna un representashon digno di nos isla. Klaro ku si, esei ta sin duda. Nos ta pas'é pa e siguiente, Reina? Tambe ta esaki ta un experiencia unico pa bo? Sí, eigenlijk sí. E ta esaki ta mi prome biaha participando y e ta un experiencia hopi bunita pasobra manera Amelia a bisa nos tur a crece como persona y nos tur a siña desaroya par di puntonan cu nos ta tin hopi hopi fuerte por ta den e certamen e e certamen a yuda nos pa por mehora esaki nos a mehora como persona nos a desaroya hopi habilidadnan nobo pasobra durante e temporada nos a haya diferente seminarionan cual ta aporta na nos crecemento como hoben. Y Shomara papia over di amistad mi ta kere nos a cera un grupo hopi bunita. Nos tur a pesar cu e certamen a caba, manera Jose a bisa un anochi prome binti 23 ta caba na december, dus nos lo keda cu un amistad hopi bunita y di berdad cu e circulo cu e amistad cu nos a crea ta hopi hopi bunita. Abo tambe lo bay representa Aruba den exterior? Sí, pero ainda nan ta bisa cu cu nos reina prome. No, pero bo tambe lo bay. Sí, claro cu sí. Si mi haya oportunidad mi lo representa Aruba dignamente den exterior. Esey Mi ta ta importante. agradecido di por haci esey tambe. Sigur cu sí. Sí. Siguiente reina. Tambe e esaki ta un experiencia unico pa bo? Sí, e tabata algo full diferente cu ami como persona lo haci normalmente. Anto bra, sí, e tabata djis un experiencia algo diferente. Cu bo a gusta? Sí. Bo a enjoy e? Sí. Y mi ta imagina cu si bo tambe haya oportunidad di representa Aruba exterior bo ta bay? Sí, mi lo hacié. Claro, pasobra bo ta representa Aruba e momento ey, no? E momento ei nan ta nan ta ni kòrda bo nòmber, nan ta bisa e Miss di Aruba i esei ta importante. Feliz mainta bo tambe esaki ta ta experiencia unico pa bo? Ah, wel ya si, mane Naira bo bisa cu mi nunca no lo a kere cu mi lo bay den un certamen asina y e ta un bon experience, mi a siña hopi di mi mes, hopi amor propio tambe di mi mes pasobra esey un hende mester tin tambe den su bida y tambe cu e ta ta hopi fun, mi a crea hopi amistadnan cu mi chicasnan kinan y tambe e ta algo tambe cu hopi hobennan mucha muhernan tambe por haci cu e tambe por siña nos hopi tambe di Aruba of tambe di nos mes tambe. Oh yes, y si bo bay afo bo hay oportunidad bo tambe ta bay full bon prepara mi ta imagina. Ah ta claro. Y e conocemento cu bosonan tin tambe di Aruba Di mes bosonan lo papia, mi ta bisa ora bo kurason ta yen bo ta papia full over di djele paso mi ta imagina bosonan ta orguyoso di e pida baranka akinan. Robin, e ora esei kimen ku kada un di nan lo wòrdu asigná sooner or later pa bai representá Aruba den eksterior? Sí, korekto. Manera ku nos keda kla ku Amelia, pasobra dor ku nos tin un luna so pa prepará pa Kòrsou, Mi tin e otro certamennan si pa cada candidata, nan no sa ainda. Pero manera cu nos yega bek Aruba cu Amelia, nan ta bay haña sa una nan ta bay Ke representa nan tambe Aruba. ta bay ora? Si, corecto. Wow. Y mi ta imagina e ora cu esaki ta encera tambe nan conocimento atrobe full di Aruba, Si, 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 corecto. un tiki di ken nan ta, kico nan ta haci. Corecto, nan ta haña full un preparacion aparte di loke ya nan a pasa den caba den e trayectoria di Miss Youth, pero apart tambe lo nan haña full un otro preparacion mas intenso Pa representa Aruba afo den parti di oratorio, parti di Aruba, pasarela, tur cos. Tur cos nan ta bay. Yes. E hopi biaha mi ta ripara cu casi tur tur certamen ta pidi mane un trahe tipico of algo nacional di e pais. Si. Esey tambe lo ta e caso, cada un lo haya un of ta usa e mesun tema cu cada un? Paso si nan bay representa cada un ta bay otro certamen. Corecto, si. Esey tambe ta, boso tin boso diseñador pa esaki? Si, pa casualmente awor aki nos ta bezig esun di Amelia. E ta bay ta algo full nobo y ya pa ora nos yega na Kellen, Nairobi, Mary Jane y Evangeline. Evangeline ta nos fourth runner up cu awe ta ta sufri di un quebrante di salud pesey no por ta ta presente pero nos lo tin sigur sigur algo grandi pasobra semper ora nos bay afo Nan ta warda Aruba sali pasobra nan sa cu Aruba ta e isla di carnaval, dus nan ta expect cu nos ta bin cu algo super grandi. Pero semper e tema, esei mi ta puntra no, pasobra nos ta multicultural. Sí. E tema lo por ta, por ehempel, di e parti primario di historia, cual cu ta nos indiannan, indigena, of nos ta bay e parti carnaval, of bo tin manera ma scucha di algun reino cu a bay representa Aruba den exterior, otro certamen si, Nan a bai ful ku un trahe típiko, por ehèmpel, di Deragai. Sí, Ke korekto. no, nos ta asina multikultural ku bo por kis diferente tema. Sí, korekto. Pasobra tin biaha, hopi biaha e sertamennan tin bo por bai òf ku bo trahe kultural òf bo por bai ku un national costume. Dus e ta e ta keda na kada. Kiko nan lo bai Sí, pone. korekto. Pero mi ta imaginá e ora ku bosonan lo ta prepará pa kualkier di e challenge Sí, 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 korekto. Nos ta bai ku tur dos. Nos ta, enton ora bo ta yega nan bo ta wak manera. Kua di nan bo ta usa? Korekto, sí. Hopi nice mes, Robin. I mi ta imaginá ku bo ke gradisí esnan Bo team tambe tras di bo cu a yuda bo pa e certamen? Sí, sigur cu sí. Mi kier a gradici mi comision, e un comision chikito pero potente, tur mi sponsornan, tur e mayornan, tur e preparadornan y sigur tur e candidatanan cu a kere e aña aki un bes mas den Miss Youth 2023. Nos tabata ta un aña ausente, pero nos a bin cu un new era manera nos ta yam'el e aña aki bek. Y ya, preparacionnan tambe ta cuminsa di biaha tambe pa mes Youth 2024 di biaha. Aha, esei mi kier a puntra cu ya bo ta habri inscripcion tur cu caba? Si, inscripcion ta habri caba. Ya mi tin dos candidata inscribi caba pa 2024, dus nos ta bay, nos ta bay duro. Esei ta hopi great. Si. Hopi biaha, no djis pa curiosidad, Robin, di e candidatanan cu lo bay participa pa e proximo certamen, no? Ta famia di esunnan cu a bay awor aki? Hopi biaha ta famia of hopi biaha ta amiga. Nan ta papa Robson, mi ta amiga di Kellen. Papa Robson, mi ta amiga di Amelia. Dus ta hopi biaha ta mane nan mes ta. Encurasha nan. Si, korekto. Nan mes ta e bos eifonan pa trese kandidatonan pa kompeti pa Miss Youth Aruba. Hopi great, hopi great Robert. Si. I atrobe pabien na bosonan Danki. ku hasi un tremendo trabou. A bosonan tambe di mes. I éxito di awo ki kaba unda ku bosonan bai, boso sa kaba ku nos ta batayá pa nos logra e título Sí, máximo. sigur, sigur. Paso ami ta bisa ku nos rubianonan, nos ta the best. Ku respet pa tur otro isla, pero nos ta the Sí, best. sí, sí. Robin, hopi, hopi danki un Hopi biaha danki, mas hopi pa danki. kompañá mi i i nice, nice, great job. Thank you, thank Bo ta you, hasi hopi ku danki. nos hubentut, nos damanan hoben. Y esakinan ta e damanan cu dia di mañana ta representa nos, ta ora cu bo ta papia di Aruba, bo ta wak e hobennan aki talentoso cu ta representa Aruba. Correcto. Hopi danki. Danki Shomara. Aki rato ora mi ta bek mi tin mas reina shona awe ta dia di reina nos ta full house cu reinanan akinan na Telearuba dus no bay pa abo tambe sa cua reinanan nos tin next coming up. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. E nos ta bek den nos mainta manera nos a primintí nos tin mas reina y awor aki nos tin papia di reinanan cultural. Con palabra boso ta bay tin un evento next coming up cu nos tambe por bay wak disfruta di tur e reina y nan presentacion to awe Renita ta hunto cu nos pa contami un poco di e reinanan e tema ta pasobra cada aña tin un tema anto mi a gusta e tema di nan awe placa placa placa. Feliz dia Xiomara con bay? Danki pa acepta nos y tambe na tur e televidentenan di Telearuba. Tin un biaha mas nos ta e aña aki presentando e reinanan cultural di mi grupo cu ta Gucci Dancers y tambe ya manera bo a bisa e tema di e aña aki den Parada Cultural. Esei ta e placa, pero placa di Aruba. Placa di Nos ta Aruba. dunando realce, balor y y mi ta bisa respet. So by the way nos placa mundialmente a worde reconoci como un di e designnan den nos placa mas Mas bunita bunita. compara cu otro placanan rond mundo. Corecto. Y importante ta pa corda cu diesnuebe ochenta y seis nos aña nos tata esa parte y pa keda corda esey como historia y placa ta algo diariamente tur hende ta usa y si e muchanan mes no kier usa y ora nan bira grandi y traha nan ta obliga di usa. No y y ta bunita nos design y nos duna tambe elogio na nos artistanan local cu semper. ta competi pa logra pa haya tambe e posibilidad ora cu ta bay cambia di e placa. Semper nos ta wak e designnan ta cambia, pero e ta keda usa locual cu ta conan etnico di Aruba y esey ta bunita y baki es un tema hopi bunita cu ta e placa. Nos ta wak por ehempel bo shirt, nos tin otro reina tambe bo ta wak e band di dje ta full di placa bunita. Esaki ta bay ta locual boso ta bay luci tambe den parada? Esaki ta bay ta locual cu ta luci den parada, pero prome mi yega na e parada mi kier a anuncia e dos reinanan. Mi a corona e aña aki nuebe reina cultural di tur categoria, di baby chikito cultural cu ta tin dos aña, baby cultural cu ta Laini Dirks, yu di Lionel Dirks, e chikitin cultural cu ta nos tin kinan cu ta Alia Lampe, nos tin prenda cultural cu ta mi sobrina cu ta bahando corona chikitin cultural cu ta Criswell. Mi tin damita cultural nos tin Joyciet de la Hoz. Mi tin dama cultural cu tambe ta bay aña cu ta Ashley Alberts. Nos tin gran dama cultural cu ta Lairen Besseling cu ta mama di Alia. Dus mi a corona mama y yu. Anto nos tin dama grandi cu ta Esther Panaflecolman. Y nos tin e categoria mas grandi cu ami a corona den mi grupo como mama cultural ta mi mama Rufina Christian. Bai señora, hopi bunita di wak bosonan y bisti den den bo ta bisa e trahe e parti tipico. Correcto. Esei ta idea di e dama cultural pa hopi hende no confundi un cos cu otro. Correcto. Dama cultural ta full algo otro compara cu e reinanan cu nos a cabe wak por ehempel y e idea ta pa nos mantene tur locual cu ta di nos bibo. A traves di e certamennan of eleccionnan cu nan ta haci, a traves di e paradanan aki Nos ta destaká i sobresalí lokual ku ta di nos, Rene. Korekto. I esei ta e idea tambe tras di e paradanan. Tras e folia esaki i tambe pa trese e storia i historia padilanti, pasobra ami mes mi ke gradisí Centrale Bank na direktor i ful su staf ku a atendé mi ku hopi pasenshi, pasobra mi tambe ta un hende puntjes op de i i nan duna mi e okey pa asina mi por usa e plaka i pasobra mi tin dos reina ku ta bai dia bintiseis di augustus pa e koronashon e lokual ku ta trata Reina Kultural, esei ta mi subrina ta bai pa e prenda kultural i Ashley Alberts ta bai pa e dama kultural. Anto Dia bintiseis e sertamen ta, no? Dia bintiseis di augustus. E kompetensia, si, no? Anto Ashley su tema di show, dor ku nos ta selebrando dies aña aña aki den Parada Kultural, mi a bisa mi ke bai den kolorido, grandi, anto yora mi a bisa plaka. Bon bunita by the way. Nos ta bai trece historia den parada bo ta bai wak tur y den Asha su show tambe di nos Zeppelin, Yotin, nos tur nos E historia di placa. Te ora cu el a drenta na e biyetenan ami mes ta bisti den cinco shen florin bieu hunto cu mi mama pero nos tin e placa nobonan tambe cu ta esunnan diseñonan ultimo cu a drenta den 2014 adelante dus tur e placanan aki ta bai waro reflehi riba den parada. Kende ta bo diseñador bo me? Mi mes. Bo mes ta diseña nan? Wow, nice, hopi great. Mi ta tuma a base si di pasobra Centro di Bario ta exigi pa e tin originalidad su tras. Dus tur e trahenan ki ta bin di un trahe di originalidad di mi wela den feliz memoria. Oh, nice. Anto, pasobra bo mester tin un basis, bo mester tin algo cu concreto cu bo ta bisa ah ta pesey mi a hacié, solamente ami ta adapté den e tema, por ehempel e band, cu e faha, como e tema dico y e colornan. So antes no tabata tin color. Exacto, no? Esey tambe ta bon pa, pa, bo sa den e, e conan cultural aki nan celebracion nos ta siña conoce hopi cos di nos. Correcto. Y traspasa e conocemento aki pa e generacion kinan cu a bibiaha nan no sa. Nan ta wak un paña, sa e paña ta manera bieu, pero e tin su historia su tras, cada un Correcto. trahe tambe. Correcto. Mi kier a yama Jerisa padilanti, señora Jerisa por mustra boso e ta e modelo di e binticinco florin di antes, si bo ta bai ku un bintisinko florin awo, bo tela ta bai bin yora oraño, pasobra el a kambia di e kaskabel el a bira e war no e trupial, anto e trupial ta oraño, entonces ta bai ta ful oraño saka ku sinta diferente kolor oraño, pero esaki ta e modelnan bieu ku tur esnan ku tin por wak nos biyete bieunan tambe nan ta mas off white saka ku kolornan riba dje, entonces yora e nos ta tuma e base yora off white Sa ke sintanan di e kolor. Hopi bunita. Di e plaka. Por cierto, bo bo ta creativo Rene. Awo bo tin pasobra pa pa hasi esaki posibel e realidad ta cuminsa e plaka Rene. Corecto. Y mi sa cu hopi tempo caba bo ta hasi pa medio di rifanan etcetera pa yuda boso. Corecto. Y con nos por yuda bo? Wel esey a cabi pasa pa colmo djadomingo cu a pasa ey. Nos a cabi hasi un rifa di una cada bailador a haya tanto buki enton a bende. Ku esei nos a gradisí tambe komersiantenan. Mi sa ku no ta fásil. No ta fásil pa nos komo partisipante, no ta fásil pa nan komo komersiante, pasobra nos no por bisa ku nos Aruba ekonómikamente ta bon. Nos ta bezig ainda den manera un steady mood ta drentando e fase di kuminsá bo sa tòg wèl Rekuperá. Rekuperando, si. Anto dor di esei ya mi kier gradisí nan tur, nos a saka nos ganador, el a sali un señora ku tin añas ta kumpra rifa for nos di San Nicolas, pero ke men tur aña e no ta gana pero e ta yuda E tòg. biaha E si. biaha si el a Meresidamente. mente el a gana. Anto awo pa dia 26 boso ta bai full bon prepará. Full bon prepará, e dos shownan ta kla. Prome biaha tambe pa mi, so nan konosé mi masha bon, Rene, Renata ya mi dia ku mi muri afta mi ami mes ta yega lat pa mi entiero. Ay no. Pero e biaha aki si tur mi shownan ti tur dos ta full full kla fe siman pasa. Esaki ta enserá dansa, ta enserá. E ta enserá Kiko tur tres bo ta parti di hinka show. den show juist? E ta enserá tres parti show. E promé show ta e opening show, pero e opening show ta deman di Centro di Bario Brasil. A nan ta skohe nan tema, den kaso aki nan a skohe e kantikanan di kaya, e ganadornan di nan mesun festival di kantika di kaya. E ta algu sumamente leuk. Anto esei ta bira e opening. Despues e ta bin e parti na unda e e persona tin ku representá su tema i trese su mensahe padilanti, anto esei ta e parti dos ku ta su show. Anto por ultimo e ta bin ku e di tres show ku ta e parti di elegansia na unda e tin ku mustra su paña folklóriko dor di baila i modelá. Pero mi kier bolbe bai riba e parti di e trahenan ta tur ta keda típiko. Tur ta keda típiko esei ta un must. Anto nos tur mester entregá un siman promé e orígen Di e trahe kon e ta bai ta i un deskripshon di e paña. E no ta, esei ta un pregunta no, e no ta por ehèmpel bira eentonig por ta kada aña pasobra e trahenan, mi ta puntra bo, abo sa mas di e historia foral di e trahenan, e no ta bira eentonig pa mustra kada aña e mesun trahenan òf kon nos ta hasi tòg lag'ele ta bunita Pero kedando ku e parti folklor i sin ke ta bira manera eentonig. Eentonig. Lokual ku nos ta hasi ta ta adapshon tokante di e kolornan, bo por usa esei, i tambe e formanan. So por ehèmpel nos tin tela sólido ku ta e bases, pero bo tin bloki bloki, bo tin bala bala, bo tin flor, bo tin strepi. Dus bo tin maneranan ku bo mes Bo por di a hunga kuné. depende di bo kreatividat bo por trese na bida. Pero e design riba su mes ta Ta keda keda manera falchi originalidad. falchi. Manera di Ashley. No Ashley pasa un rato asina ke mi wak pasobra ami ta kaweta. Esaki ta un di esunnan Ok. original. Aha. Esaki ta ta ora ku mi wela ta ta masha grandi mes ke el a bai un kasamentu. Pero asina ke ta ta bin. Dus abo Asina. abo ta hunga ku e designnan dus ke kolor. Kolornan. Pero esaki ta lokual ku Esaki ta ta e e forma. Korekto. I semper e tin manera e falchinan. Korekto. Ok. Ta pa nos komprondé un poko di e parti Kiko ta historia. e e diferensia ta ku hopi hende ta bisa kompará ku antes ku awo ta ku antes hopi di nos hendenan di origen na Aruba no ta ta hendenan ku hopi sèn. Exacto. Pero no ta tur hende ta asina. Mi familia mes a bin di afó ku si ta ta tin un poko sèn p'esei nan trahe ta ful diferente kompará ku e trahenan ku bo ta bisa plain. Pero bo ta usa plain tambe i i tur Sí, dos. pasobra kon ku bai bin nos tin ku trese e originalidat di nos pais. I e originalidat no ta famia un, no ta famia dos, famia tres, ta nos tur hunto. Wow. Pasobra esei nos ta purbando di hasi di konservá e e No, i historianan i i pa i i mantené di bibu. tur di tur mi ta yama el e status, no? Ku tabata Korekto. eksistí antes i i no ta un sekreto ku antes Aruba su poblashon no tabata grandi pero tambe e pobresa sí tabata grandi. Korekto. Kende bo ta haya ta un grupo chikito so ta tin sèn i e resto di poblashon tabata pasa den momentonan di pobresa. So esei ta esei ta realidat na Aruba. Korekto. Kompará ku awor ki kosnan a kambia pero antes Aruba ta un nobenta bo ta bisa por siento ku tabata den pobresa i ta un un dies, un ocho por siento so ta tin hende di sèn. Sí. Pero p'esei ora abo ta usa tur dos Tur den bo dos. design. Tur dos den mi design pasobra mi di ku trese e mihó parti di nos i vooral ku mi tin konosí kaba den kultura hopi hende ta verwagt tambe manera ey Rene ta bai bin ku algu bon. Ah no, e wak aceite e paña, a djo bèrdat wak. Pasobra mi no ta kere un hende ta bai bisa, ah ok, ban kose un paña asina pa mi kana den bai playa bai shop kuné. Kes bisti, bo a komprendé? Dus el a bira kaba un paña tradishonal ku bo por bisa no se Típiko. ku hink'é den museo òf algu. Dus solamente den e sertámennan aki òf den e kompetensia aki di Coronashon di Reina Cultural bo ta bai wak e mas ke ta kom voor. Rene, hopi danki, danki na kada un di bosonan. Mi a gusta e parti ku Rene a konta mi un poko di e trahenan, pero éksito na kada un di bosonan i ku bosonan sigui propagandá. hisa nos cultura, nos folklore, nos tradicion dilanti. Pues esey ta idea tambe di tur locual cu ta e celebracionnan cultural, cada un di nan. Rene, hopi danki, danki. Danki, ayo! Y nos ta bisa bosonan feliz dia, hopi bendicion y nos ta Feliz topa dia. bek djabièrnè cu Dios su poder.